dɔ̱ɔ̱ŋ. Ɣän ŋuanɛ jɛ a kuäärä, ɛn ɣöö bɛ yi puɔ̱ny kä bɛ yi dɔ̱ɔ̱ŋ. Malɛ. Malɛ mi gɔaa kɛ cäŋ rɛwdɛ kɛ rɛy juɔkä. Ala cäŋ mi la cɔal kɛ yom ithneni. Mi luni ɛ cäŋ kɛ rɛw. Kɛ ɣöö ci cäŋ kä kɛl cɛ wä pan. Ɛn cä nɔ ba kä live ni wän kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ. But cä lɛ nhɔk ɣöö bä lɛ ben bä kɛ ɣöö ci guanan bä. Cä lɛ moc kɛ gua̱a̱th. Nhɔakä jɛ ɣöö bi kɔn rietkɛ bi kɔn kɛ nyuak. Kɛ ɣöö kamɛ lɛɛr ɛmɛ. Ŋotɛ kɛn ciaŋ kɛn rɔ ni gɛɛr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci gua̱nan rialikä ɣöö ba na la̱t thuk kuäärä Kuɔth. Ce̱tkɛ min cɛ lat ɣöö ba ruac ɛmɛ wä lat rɛy dööri diaal. Mi tim yɛn ɛmɛ dan bä yiëë ŋɔaarɛ rɔɔdɛ kä jaak. Ca wä cuk ruac kɛ thuk gööli. Kä jɛn cäŋ i̱ jiök kä bä ɣöö yɛn bia wä, bia ruac wä lat rɛy ɣɔaa. Ɛ jɛ ɛnɔ. So gua̱ndan cɛ rialikä bä ɣöö banɛ ruacdɛ bä banɛ lat kɛ thokdan ɛ liŋ kɔrä kɛ jɛ mɛ. Ɛn min lat kɔn ɛ ŋɛn thok ɛmɛ, jɛn i̱ cɛ rialikä bä ba lat kɛ thuk diaal ti gööl bä. Rɛy dööri diaal te cɛ nhɔk tɔ̱ ɣöö bɛ rɔɔdɛ mek naath thi̱n, ba ruacdɛ yi̱k lat thi̱n. Kɛn i̱ te ca ruacdɛ liŋ tɔ̱, kɛ kɛn i̱ ba rɔ rialikä, kɛ ɣöö bikɛ wä cieŋ kuäärä Kuɔth. So ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ rɛy Baibol, mɛn gua̱a̱th nan ci gua̱nan lɛ wä nhɔk banɛ lɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä kɛn tin kɔn bi kɔn kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ruaacni go̱o̱kä kɛ kui̱ ni̱ni tin juak tin ca lat rɛy Baibol. La ji̱n go̱o̱rɛ ɣöö bi tekɛ ŋäc mi gɔaa. Kɛ ɣöö ni ɣöö bi kään ca bi lät kä ji̱ gölä. Kään ni ca lat ba thuk kuäärä Kuɔth wä lat. Mi ki̱ni kä liŋ thuk kuäärä, di rɔ kulɛ rialikä dee kɛ kui̱den kuäär Kuɔth ɛmɔ. Topic nan in bi kɔn ruac thi̱n ɛ thiec. Tëëkɛ thiec mi ca thiec ɣöö ala ko̱r Armagedon. Ko̱r in ca lar i̱ cɔal kɛ ko̱r Armagedon kä Baibol. Ko̱r in bi gat Kuɔth wä bɛ rɛydɛ. La ko̱r guut i̱ ɣɔaa. Kɛnɛ biɛlɛ. Biɛlɛ in ca lat kä Baibol ɣöö ɛ bi gua̱a̱th ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ca na bi nhök ɣöö bi dan duɔ̱ɔ̱r kɔk kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r kɔk ɛ ni mi ti̱i̱ kɛ biɛlɛ. Kä ba nɛy diaal i̱ ciɛ lo̱k tɔ̱ ba biɛlɛ la nhiam kaandiɛn kiɛ tetdiɛn i̱ ba kɛ näk. Ci thiec ku la ɣöö kɛ rɛw ti̱ti̱ bi kɔn ben i̱ ŋa̱a̱diɛn. Ci raan a thiec pan a thiec ɛmɔ kä nɛy ti ca naŋ yiër ti ca wä buɔ̱ny. Ci gua̱nan ɛ lɛ lath lɔcdä bä ɣöö lot rɔ bä ɣöö dee nyuak bä kɛ yɛn nɛy tin kɔn ti ciɛ nhɔk ɣöö bia ruaacni ti̱ti̱ liŋ. Kɛ ruaacni ti̱ti̱ gɔaa li̱eŋdiɛn. Kä bi raan kɛ thi̱i̱m mi kɛ thuɔɔk. Kɛ ɣöö kɛn ti lat kɔn kɛn diaal yieth kɛ rɔɔdiɛn kä Baibol in tekɛ ji̱ dueelu. Kä ca loc kɛ thuk diaal ti gööl. Ɛn bok in ca lar i̱ ba naath bä luk kɛ tin ca gɔ̱r rɛydɛ. Täämɛ wä kɔn kä guut ɣɔaa kä ba naath luk kɛ kɛn ti ca gɔ̱r ti rɛy Baibol. Ɛn Baibol nyuuth ina kɛ ciaŋ in dee cäŋ kɛ raan kä lueek ɛ naath kä mi jiääk. Kä lät ɛ naath luk in bi ben. Kä jakɛ nɛɛk Kuɔth kä ɣöö bikɛ ker bikɛ tin diaal ca lat ɛ ruac go̱o̱kä bi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi kɛn kɛ nɛn. Ɛ jɛ ɛnɔ kɛ kui̱ raamdan mi kui̱ dɔ̱ŋ mi kui̱ ɣöö Armagedon ni ŋu. Gɔaa ɛ ɣöö bi ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi pal Kuoth ɛ puc. Ci bi cop cäŋ kuäärä Kuɔth mi kui̱ci ruaacni Kuɔth. Jɛn ɛ kual wä yɛn ɛ diaal luɔth ɛ ruaacni Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ go̱o̱rɛ jɛ. Gua̱a̱th in bi kɔn gua̱nan go̱o̱r kɛ jɛ, gua̱a̱th in bi kɔn ruaacni kɛ go̱o̱r kɛ jɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ŋotdɛ kɛ rik guut i̱ ɣɔaa ken kɛ ni ben. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ni cia nɛn nɛ wä ni nyɛn kɛ wä jiɛɛkɛ thilɛ mi bi gɔaa. Ɛn ni mi ca lɔcdu naŋ adun ɛmɔ ci lɔcdu thiäŋ. Cu mi ji̱ ram mi cär. Biɛ ŋa̱c i̱ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci gɔɔydɛ cɛ thok. Ɛn ni tɔɔt ɛ ti̱i̱ ti ŋot kɔn wä kɔn kɛ wä nhiam ɛ määthi. Biɛ go̱r ɣöö ji̱n bi ruaacni Kuɔth bikɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ca ji̱ bi liɛŋ duɔ̱ɔ̱p kɛn ɛ go̱lä kä ci Baibol kɔn wuɔ̱ɔ̱n ɛ gɔaa ɣöö yɛn niɛk rɔɔdun kɛ ɣöö ca yɛ bi bath jɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö kɛn guut waanä ben ba nɛy ti ŋuan bakɛ bath jɔ̱ɔ̱r. Bath jɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö ba ji̱ jakä ɣöö ŋääthi ni mi ciɛ jɛn i̱ ci Kuoth ɛ lat rɛy Baibol. A jɛn kulɛ gɔaa kɛ ɣöö mi muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn kɛ Baibol. Gɔaa ni ɣöö banɛ ciɛ kɛ gɔaa ruac ɛ lat kɛ mɔ thuɔ̱k kiɛ ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ɛ jɛn ɔ. Kɛ ɣöö ci Baibol kɔn jiök i̱ li̱eŋ ruac no̱o̱ŋ ɛ ka̱n. Ɛŋu mɔ bi yi kän ɔ biɛ jɛ kɛ ɣöö ciɛ liŋ. A täämɛ banɛ kukɛ kɛ wä thi̱n. Kɛ nhiam go̱o̱r ɣöö bä kuɛn Baibol ɛnan lat duŋ ko̱o̱r Armagedon. Banɛ jɛ kä Nyuuth. Ɛ Nyuuth ciök kä 16. Nyuuth ciök kä 16, bäth 12 a wä kä 16. Cɛ lat inɛ. Cɛ wee cu jääk nhial in bäkɛliɛn min te rɛy thaadɛ wuɔc kiir Yupretith in di̱i̱t. Kä cuɛ do̱n kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱p rialikä kɛ kui̱ kua̱ri tin bëë kä käny cäŋ. Kɛ cua yiëë da̱ŋ diɔ̱k ti jiäk ti ce̱tkɛ guëëk nɛn. Bä kɛ raar thok nyaaŋ in di̱i̱t kɛnɛ thok lɛ̈ɛ̈ kɛ thok go̱o̱k ɛmɛ gua̱n kacä. Kɛn yiëë ti jiäk ti̱ti̱ la̱tkɛ nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naath. Kä räthkɛ ni kä kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bakɛ dol kɛ kui̱ köör. Kɛ cäŋ Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal in di̱i̱t. Nɛnɛ ɛn ba ce̱tkɛ kuëël. Kuɔth a kɛ ram mi te ji̱nä mi yo̱o̱ bi̱i̱dɛ kɛ ɣöö cɛ bi jal Juda ɛ bɛ puɔ̱c kɛ naath. Kɛ cukɛ rɔ dol gua̱a̱th mi cɔalɛ Armagedɔn kɛ thok Ibru. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi cɔalɛ Armagedɔn kɛ thok Ibru. Ɛ jɛn gua̱a̱th bikɛ rɔ dol thi̱n. Ala ɣöö mi ci wee guic jɛ language ɛmɛ. Ɛ language mi ca lath kä court ciɛ direct. Kɛ ɣöö ca lat ɛn ɣöö min wi̱c jääk nhial bä kɛ liɛn ka̱n ɛ wä Kuoth. Cuɛ tekɛ yiey da̱ŋ diɔ̱k ti jiäk. Cua kɛ lat ɛ ɣöö jiäk kɛ ce̱tkɛ kɛ ta̱a̱ guëëkni. Ɛ la guëëk kä Baibol kɛ unclean, cakɛ dee cam cäŋ min cam kɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ci Kuoth kɛ lat i̱ ca dee cam rɛydiɛn te guëëk tekɛ thi̱n. Cɛ wee yiey da̱ŋ diɔ̱k ti jiäk ti ce̱tkɛ guëëk ti kɛn i̱ bɔk raar thuk nyaŋ in di̱i̱t. Ɛ la tëë nyaŋ in di̱i̱t i̱ ca lat kä Baibol. Ca wee kä tha̱a̱ŋkiɛn i̱ bɔk raar thuk lɛ̱̈ɛ̱̈. Kɛ ɣöö tëëkɛ ley mi a lat bä kä Baibol. Ca wee kä tha̱a̱ŋkiɛn i̱ ti bɔk raar thuk go̱o̱k mi gua̱n kacä. Kɛn yiey da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱ kɛn i̱ lat kɛ nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naath. Kä ti lät kɛn kɛ nɛn kɛ kɛ a kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä kɛ kɛn yiey da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti ba dol tɔ̱ kɛ kui̱ köör ɛ kɛn kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ ɛ ba dol kä mɔ kɛ kui̱ köör, ci kuäär cu wä nɛnɛ ɛn bä ben ce̱tkɛ kuëël. Bä ben ce̱tkɛ kuëël puɔth a kɛ ram mi te ji̱n mi nɛn yiey da̱ŋ diɔ̱k ti lat kɛ ti a dol kɛ rɔɔdiɛn kɛ kui̱ köör. Ɛn bä ben ce̱tkɛ kuëël ram mi wa jɛ kɛ te ji̱n kä yo̱o̱ bi̱i̱dɛ mɔ. Cɛ bi lɛ jal Juda bɛ puɔ̱c kɛ naath. Kɛ ɣöö ben Mɛthia bi naath puɔ̱c nhiamdɛ. Ɛn puɔ̱c ɛmɛ mɛ lat kɛ mɛ ɛ puɔ̱c kɛ ciaŋ dueeri. Ala ɣöö kamɛ kɛn Mɛthia ni benɛ nɛy ti ŋuan ɛn tämɛ la kɛn bieynikiɛn. Lät kɛ rɔɔdiɛn kä ciaŋ cuŋni. Ni kä ta̱a̱ nan lat kɛ ba na wä nyɔk ɛ bo̱o̱cni ni yiër ba dueer ku lak jɔ̱ɔ̱r. Bi jɔɔc ala ram mi ci buay nhiam Kuɔth. Kä bi cu wä kɛ wä nhiam kɛ lätni kä ti gɔw. Ɛn kamɛ lɛɛr ɛ lätdi ti̱ti̱. Ca wee ji̱n bi yiey da̱ŋ diɔ̱k tin cä la̱r ɛ bikɛ guic. Mi nɛɛni kɛ la ɣä duɔl kɛ kɛ kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th in ca lar rɔ cɔal kɛ Armagedɔn kɛ thok ji̱ Israel kiɛ kɛ thok ji̱ Ibru. Biey wu ŋa̱c ɛ ɣöö jɛ ŋuam ɛ bä ben thi̱n ce̱tkɛ kuɛɛl. Ɛ jɛn ji̱n mi kui̱ yiey da̱ŋ diɔ̱k ci baŋ ciɛ dee guic. Kä yiey da̱ŋ diɔ̱k ti ca lar ce̱tkɛ guëëk ti cakɛ dee lar baŋ mi kɛ ti ca luɔt yɛn dee mi ŋa̱c. Lar kɛ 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 ɣöö kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn in jäl kɛ bieyni bo̱o̱r i̱ wä rɛy känä. Bi kɛn kɛ ŋa̱c yiey da̱ŋ diɔ̱k tëë ca lar i̱ kɛ ŋuuni. Kä bi kɛn kɛ guic in yiey da̱ŋ diɔ̱k nɛmɛ ka̱n dol kɛ ni kɛ kui̱ köör ɛ kɛn kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Köör bi Mɛthia wä bɛ rɛydɛ. Kä gua̱a̱th cɔal kɛ mɔ Armagedɔn kɛ thok Ibru tëë wi̱ni̱th. Ala ɣöö nɛmɛ ɛ mi ba guic kɛ ni̱n guutdä ɣɔaa. Min bi ŋa̱cni jɛ ɣöö mi wä naath wä kiɛ wä yiey da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti wä wä gua̱a̱th ca lar ɔ. Mi cɔal kɛ mɔ Armagedɔn. Biɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö bi Mɛthia bɛ wä ben ɛ pär ɛ naath ɛ kɛ. Bɛ na wä surprise. So kɛ kui̱du ji̱ ram mi la kuɛn Baibol. Go̱o̱rɛ ɣöö nɛmɛ biɛ ŋa̱c ɛ kän ko̱r ɛmɔ ka̱n ɛn ɛ kap. Ko̱r nɛmɛ ca nyuɔ̱ɔ̱th nɛ cɔal kɛ mɛ nyuuth ɛ nyuuth mi ci Kuoth ɛ nyuɔ̱ɔ̱th nɛɛkɛ. Kä nyuuthi jɛ kɛ luɔt, nyuuthi jɛ kɛ kui̱ nɛɛni tin bi guut ɣɔaa ben kɛ ta̱a̱ŋdiɛn. Bi kɛn ti̱ti̱ bi kɛn kɛ kuɛn kä bi lɔcdiɛn tɛɛth kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuoth kɛ nyuɔ̱ɔ̱th tɛ̈ɛ̈ni. Cɔal kɛ tɛ̈ɛ̈ni kɛ ɣöö ci tha̱a̱ŋ nath kɛ bi liŋ. Cäŋ kuɛn raanɛ ciɛ bi liŋ. Mi kɛn guanan kɛn ji̱n ɛ ka̱m liɛŋdɛ ciɛ bi liŋ. Kä mi ji̱ ram mi wä rɛy kän ni puc kä ti rɛy ni̱ni ti jɔak ti̱ti̱. Bikɛ liŋ ti̱ti̱ bi rɔ yo̱ rial kɛ ŋäc jɛ ɣöö kuäärä bi ben cieŋ ko̱r yɛn kap kɛn ɛmɔ bi kuäärä ben ni mi cikɛ cu päm. Armagedɔn ca lar. Bä wä kä detail kɛ ni walɛ ɛn ko̱r Armagedɔn mi kui̱ci jɛ. But a kuɛn mi tɔt bä kɛ kui̱ biɛlɛ lɛ kɛ ɣöö thiec jɛ ɣöö bi kɔn ben ni biɛlɛ kiɛ bi kɔn ben ni ko̱r Armagedɔn. Mi ci wä kä Nyuuth cio̱k kä 13. Nyuuth cio̱k kä 13, ni wi̱i̱ cio̱k ɛ cɛ ruac kɛ kui̱ lɛ. But bä cu kuɛn kɛɛliw kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn tekɛ clear picture kä mi lat kɛ thi̱n. Cɛ wee cu nyaŋ cuɔ̱ŋ rɛy lät thɔk baar, ɛmɛ a lar ci nyaŋ cuɔ̱ŋ rɛy lät thɔk baar, ɛ ca lo̱c ni ɛ jiɛk Jɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ lar ɣöö ɛn cɛ cuɔ̱ŋ thok lät thɔk baar. Wi̱i̱ dhulä kä Patmos. Cɛ wee kä cua liy nɛn käny raar baar, kä tëëkɛ tɔ̱ŋ da̱ŋ 10, kä tëëkɛ wäth da̱ŋ bärɔw, kä tëëkɛ kɔmni kuäärä da̱ŋ 10 tɔ̱ŋnikɛ. Kä wäthni kɛ te ciöt mi kueth Kuoth thi̱n. Kä cɛ li̱i̱ny cɛ nɛn kɛ kuac, cɛ ciökɛ kɛ ciök nyök kudhuny kä cɛ thokdɛ kɛ thok luɔ̱ny. Cu nyaŋ jɛ ka̱m buɔ̱mdɛ kɛnɛ kɔm kuäärä kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Kä wi̱c lɛ̈ɛ̈ kɛɛl ce̱tkɛ mi tëëkɛ buɔ̱t mi ci jɛ näk, kä ca buɔ̱tdɛ in no̱ŋ jɛ lia̱a̱ jakä gɔaa. Kä cu ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ga̱a̱c kɛ ley, kä cu kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Cu kɛn nyaŋ pal kɛ ɣöö cɛ luaŋdɛ ka̱m ley. Kä cukɛ ley pal wä kɛ i̱, ɛŋa mi ce̱tkɛ ley? Kä ɛŋa mi dee nyieny kɛ jɛ? Kä cua ley moc kɛ thok mi ruac liakä mi kuäth ɛ Kuoth. Kä ca jɛ pal buɔ̱m kɛ päth 42. Cuɛ thokdɛ lɛp kɛ ɣöö bɛ Kuoth kueth. Kuethi ciöt Kuɔth kɛnɛ gua̱a̱th ciɛŋädɛ, ala nɛy ni ca̱ŋ nhial. Kä ɛnɔ bä ca jɛ pal ɣöö bɛ ko̱r tɛɛr kɛ nɛy tin ci Kuoth kɛ lɛy. Kä bɛ kɛ tiam. Ca jɛ ka̱m buɔ̱m wi̱i̱ thukni duëli diaal kɛ naath kɛnɛ ji̱ thukni kɛ döör diaal. Bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal jɛ pal, nɛy diaal ɛ ka̱n ciötkiɛn gɔ̱r ni tuk ɣɔaa rɛy warɛgakä tëëkɛ ruath dɛɛl mi ca ŋot. Ɛ ram mi te ji̱th ɛ jɛ li̱ŋ. Mi ba raan naŋ ala pɛc bɛ wä ala pɛc. Ala mi ba bi ni rɔɔdu rɛy ŋäthä. Ba bi ni rɔɔdu in ti latkɛ ti kä Baibol cikɛ lɛ li̱ny piki kɛ ɣöö ya wä wä na pal bi wä pal. Ci thiec ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ pal kɔn ɛŋu jak kɔn ɣöö banɛ pal go̱lä mɔ kä pal nɛy ti go̱lä kɛ nɛy ti go̱lä. Kä mi lat Baibol ɛ ja̱a̱n nikä. Ɛŋu mi dee kɔn lat in ca lar kä Baibol mi ci ɛ thiec ɛ ba bi ni rɔ. Ca wä bi wä la pɛc kɛ ɣöö ruac ca lat ɛ ca wä. Ɛ ley bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal bi kɛn ɛ pal. Nɛy diaal ɛ ka̱n ciötkiɛn gɔ̱r ni tuk ɣɔaa rɛy warɛgakä tëëkɛ ruath dɛɛl bikɛ te pal ɛ lɛ kɛ ni̱n in jɔak. Bi na te pal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛn pal ɛmɔ cɔl Baibol ɛ pal ɛ. So mi kui̱ci jɛ ɛn ley ɛmɛ di rɔ kulɛ woc pal ɛ dee di. A jɛn gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱nydu biɛ go̱r biɛ ŋa̱c ɛ ley ɛmɛ ɛŋu. Ɛ ci maam ɛ la̱r kɛ ji̱ ratdädiɛn. Biɛ go̱r ɣöö biɛ ŋa̱c kä Baibol, biɛ kuɛn ɛ bɛ cop lɔcdu ɣöö ɛ ley ɛ la lat kɛ ba pal ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ɛn cɛ luɔt ɛ ku ŋa̱c jɛ nɛn pany. Bi rɔ cu woc kɛ ɣöö ciɛ ŋa̱c. Ala pal in thuɔ̱k, pal Kuɔth in thuɔ̱k. Ciɛ mi ni̱i̱n raan wäŋ kɛ bi weni a kɛ nen kɛ diit a puany in Kuoth. Ɛ mi te rɛydɛ kɛ ɣöö bi thuɔ̱k in lat Kuoth ɛ bi ɛ go̱r. Ala Kuoth cɛ weni ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ca diit ben kɛ di kɛ ca muc nööŋ. Ɛn go̱o̱rɛ ni thuɔ̱k. Ala ɣöö diit ɛ tɔ̱ bi kulɛ ben kɛ kɔɔr kä mi ci thuɔ̱k Kuɔth. Ciɛ kulɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn. So nɛmɛ ɛ warning mi lar kɛ kɔn ni ri ŋäc jɛ ci guut wa ben kɛ time dan ɣöö banɛ rɔ tit kɛ pal lɛ. Tɛmɛ ca wee ɛn ley puɔ̱nydɛ i̱ ci nyaŋ jɛ ka̱m buɔ̱mdɛ. Nyaŋ ɛŋu jɛn? Nyaŋ i̱ ci luaŋdɛ ka̱m ley ɔ. Ca yɛ wee i̱ cu ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n cu kɛn nyaŋ pal i̱ kɛ ɣöö cɛ luaŋdɛ ka̱m ley. Kä cukɛ ley ɔ pal bä. So ɛn tɛmɛ mi naan nyan ɛ kuën jɛ kä tëëkɛ ley. Kɛ nyaŋ kɛ gök mi gua̱n kacä bi yiey da̱ŋ diɔ̱k bɛ raar thuknikiɛn ti wä gua̱a̱th ko̱o̱r in bi Mɛthia wä ben thi̱n. So nɛmɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi nyaŋ lat kä Baibol ɔ bi ɛ go̱o̱r bi ɛ ŋa̱c. Kä bi ɛ ley lat kä mɔ bi ɛ go̱o̱r bi ɛ ŋa̱c. Kä gök gua̱n kacä mɔ ya lar ɔ ŋu jɛn. Bi kɔn wä kɛ wä nhiam kä kuëndɛ math. Ca wä ley mi pa̱r raar piny kä bäth 11. Kä ɛn a cua ley dɔ̱diɛn mi pa̱r raar piny nɛn. Kä tëëkɛ tɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ ruath dhɛɛl rɔmä. Kä cuɛ ruac ce̱tkɛ nyaŋ. Lo̱ ŋɔak diaal loc kɛ ni puɔ̱ny nyaŋ. Cuɛ ruac ce̱tkɛ nyaŋ. Lätdɛ luaŋ lɛ ɛn jöl. Ley in jöl ɛ la ley in an pa̱r raar baar. Jɛ la̱a̱t kɛ la̱t ɛmɛ ɛ ley in pa̱r raar piny. Kä cuɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ nɛy ni caŋ jɛ jakä pal kɛ ley in jöl. Lo̱ ɛn ley in pa̱r raar piny jakɛ na kä ba ley in pa̱r raar baar ba pal. Min ca buɔ̱t in nuŋ jɛ lia̱a̱ jakä gɔaa. Lätdɛ nyuuth ti di̱t ga̱a̱c kɛ naath jakɛ mac kä bee piny nhial ɛ guɛc kɛ naath ɛn ley in pa̱r raar piny. Kä kɛ nyuuth tin ga̱a̱c kɛ naath in ca pal jɛ bɛ la̱t kɛ kui̱ lɛ̈ɛ̈ cuɛ nɛy ni caŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛt. Cuɛ naath com kɛ ɣöö bikɛ puɔ̱ny la̱t mi ce̱tkɛ ley in ca moc kɛ buɔ̱t kɛ thɛp kä ŋotdɛ kɛ tik. Kä cua jɛ pal ɣöö bɛ puɔ̱ny in ce̱tkɛ ley ŋök yiëë kɛ ɣöö dee puɔ̱ny cu ruac. Kɛ ɣöö bɛ nɛy di lo̱k kɛ pal puɔ̱ny in ce̱tkɛ ley näk. Kä cuɛ nɛy diaal tin tiɛɛni kɛnɛ tin di̱t, tin ria̱ŋ kɛnɛ nɛy tin can, tin lɔr kɛnɛ kuany, jakä ɣöö ba tet cueeckiɛn kiɛ nhiam kaandiɛn moc kɛ biɛl. Kä thilɛ ram mi dee duɔ̱ɔ̱r kɔk kiɛ dee duɔ̱ɔ̱r kɔak, ɛ ni mi tëëkɛ biɛl mi la ciöt lɛ̈ɛ̈ kiɛ pek ciötdɛ. Kɛ ciötdɛ mɛ go̱o̱rɛ pɛl, ɛ ram mi tekɛ ŋäc go̱o̱r pek lɛ̈ɛ̈. Kɛ ɣöö jɛn ɛ pek ran, pekdɛ 666. Ala nɛmɛ tuɔɔp nɛy diaal kɛ jɛ, kɛ nɛy diaal ɛ kuɛn kɛ Baibol. Kɛ ɣöö mi ci wä kuɛn ni Baibol a bi min jɛ kɛ thuny, ti ruac mi lat kɛ ti ley ti ni kɛ biɛl mi te, mi mat ciötdɛ mi ciɛ duec no̱ŋ ji̱ 666. Ɛn ɛmɛ these days, biɛ jɛ kua i̱ share kä social media. Yes. Ɛ mi ku kɔn concern kɔn ni kɔn ci guut ɣaa thia̱k kɛ kɔn. Ji̱n ci bi lat ni jɛ baaŋ i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ cɛ thia̱k kɛ guut. Biɛ lat kä go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱p nan di̱i̱ kään kɛ jɛ kɛ ɣöö Kuoth mi cɛ ku tuɔɔk ala ɣöö kuɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ala thok. Gua̱a̱th nan ci Kuoth cɛ ben thilɛ mi bi nyɔk kɛ ca̱r mi di rialikä gɔaa mi dee yɛ kul jakä maar yɛn ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö maar kɛ Kuoth ɛ mi ba tok ala ŋa̱thkɛ ni riet Kuɔth. A jɛn ɛ ku kuäälɛ wä puɔth a kara mi ŋääthä ɛ kenɛ ɣän ni nɛn. Mi wä Mɛthia mi wee wä ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kulɛ wee a kuäärä ni ŋa̱th ji̱n i̱ mëëdan la pal ji̱ bat cien ruacni kuk duɔldiɛn ku la go̱rä gɔaa. Bee jiök i̱ ɛ too late cɛ bi ben la nyɔk ni na kɛ ŋi̱i̱cni. Kä ti̱ti̱ ca ba̱ny piny ti ca kɛ ba̱ny piny lɔ banɛ rɔ lɔ ŋi̱eec kɛ kɛ. Ruacɛ bɛny ɛ jakä lan ɛ thuk kuäärä Kuɔth ɔ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ nyɛn gua̱a̱dɛ ci bi luny ni ɛn jɔk bee bi lat ni thuk kuäärä Kuɔth bi ben ni jɛn la bee bi yiath ni ruecdɛ piny. Ce̱tkɛ mi la kɔn a kuɛn kä Mɛthiu. Gua̱a̱th in cɛ lat thi̱n ɣöö mi wä gat ran ni bɛ rɛy wutdɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱k nhial diaal. Bɛ nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ kä ba do̱r diaal cu duɔl nhiamdɛ. Bi yo̱ wä ni jɛn thil la dääkä ni naath. So ji̱n mi ken kui̱du ken rɔɔdɛ lɛy ni ɛn täämɛ. Cɛ rɔɔdɛ bi ben nyɔk kɛ rialikä kɛ ɣöö ci kuääri cɛ kulɛ ben. Ɛ jɛn gɔaa ɣöö mi kuɛn kɔn ti̱ti̱ bi kɔn luɔt in go̱o̱rɛ gɔaa ji̱n puɔ̱nydu bi ɛ go̱o̱rɛ ɣöö bi tekɛ ŋäc. Kɛ ɣöö ci gua̱nan rialikä ɣöö ɛn ti̱ti̱ ba kä lat kä ji̱n cɛ rialikä ba ji̱ dap rɛy ri̱c nɛmɛ. Täämɛ mi ruac kɔn rɛy kä ti̱ti̱ ci gua̱nan kɛ rialikä ɣöö banɛ kɛ liŋ. Mëë ken gua̱a̱rdiɛn i̱ cop thilɛ ram mi la ka lat kɛn ti̱ti̱. Täämɛ ci gua̱a̱rdiɛn cɛ cop kɛ ɣöö bakɛ la lɔc naath. Cɛ rɛp rɛp cɛ yɛ go̱r. Go̱rɛ jɛ bi yiëë ku pal piny mi cäŋ ken yɛ liŋ. Biɛ nyɔk kɛ li̱eŋ gɔaa kä bi thiec bä. Amäni mi cɛ cop lɔɔcdu. Ɛ jɛn. Täämɛ ca ruac latdɛ ɣöö tëëkɛ li̱y mi pär raar piny. Jɛn i̱ lät i̱ luaŋ lɛ̈ɛ̈ny jol inan i̱ lät luaŋ nyaam. Lɔn tɛm ŋɔak kɛ diɔ̱k. Ca wee li̱y inan i̱ pär raar piny. Jɛn i̱ lät i̱ nyuuth i̱ di̱t i̱ ga̱y kɛ naath. Jɛn bä ce̱t ini kɛ ruath dɛɛr rɔmä. Ɛ tëë ni kɛ tuɔ̱ŋ naar rɛw. Ɛ li̱y mɛ puɔ̱nydɛ kɛ nyuuth i̱ a pal jɛ bɛ la̱t. Jɛn ɛ jakä mac kä bɛ piny nhial. Cuɛ ni diaal ni ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cuɛ kɛ com ɣöö kɔn. Banɛ li̱y inan in pär raar baar banɛ lät kä cɛ. Gua̱a̱th in jɛn ruacɛ wa ruac ni jɛn ala nyaŋ. Jɛn jɔw nyaŋ ni bäni jɛ raar Sodom. Kä mi naan kɛ nhiam jɔɔcɛ la wä ruath dhɛɛl. Täämɛ cɛ ku wath la wä cɛ kua̱ny nyaŋ. Kuɛ luaŋ lɛ̈ɛ̈ny jol kuɛ jɛ la la̱a̱t. Täämɛ cɛ naath com wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ jiö yɛn. Täämɛ banɛ la̱t. Banɛ li̱y inan in pär raar baar banɛ lät kä image. Banɛ lät kä thurɛ, banɛ lät kä statue. Min ca statue ca lat ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Jɛn puɔ̱nydɛ cuɛ statue mɔ kiɛ image mɔ cuɛ ŋök yiëë. Cuɛ moc kɛ power, cuɛ jakä tëkɛ. Cuɛ ni statue nan kiɛ image nan cuɛ cu ruac. Min kuɛ ruac tok kɛ image cuɛ na yu jiök ɣöö bia li̱y pal, li̱y in kual a thurɛdɛ bia pal. Wanɛ mɔ cuɛ yɛ wä thi̱n ɛlɛ ɣöö näk ɛ naath. Ram mi lo̱k ruacdɛ, ram mi lo̱k ɣöö bɛ li̱y pal. Bi image ɛ näk. Kɛ ɣöö image cɛ tëk ruacɛ. Image puɔ̱nydɛ cuɛ yɛ wä kɛ ɣöö ba ŋa̱c ɣöö nɛy ti kɔn i̱ ca nhɔk ɣöö ba li̱y pal kɛ ŋa̱a̱ni. Ba naath ba kɛ moc kɛ mak ŋi ba la̱th tetdiɛn kiɛ ba la̱th nhiam ka̱ndiɛn. Kään tämɛ idaarɛ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ lät inɛ. Ram mi thilɛ nhiamdɛ nɔmɔ kiɛ thilɛ tetdɛ nɔmɔ. Ɛ ni ɣöö ram mɔ cɛ makali bɛ la̱t cɛ lo̱k bi nyaŋ pal kɛnɛ ley. Lo̱k ni ɣöö ram mɔ ba näk. Ɛ jɛn. Alo nɛmɛ ciɛ mi ci wä ni wal. Ɛ mi bi kulɛ ben. Thilɛ gua̱a̱th mi ci mi tuɔɔk kä history pen kɛ naath kök mi thilɛ nhiam kaan duɔ̱ɔ̱r kiɛ mi thilɛ tetdu duɔ̱ɔ̱r ci duɔ̱ɔ̱r bi kɔk. Ɛ ruac go̱o̱k mi ca lat ɣöö bi rɔɔdɛ la̱t kɛ ni̱n tin jɔak. Bi rɔɔdɛ la̱t kɛ ni̱n tin jɔak ɛ ken guut wa ɛ ken ni ben. Ɛ tɛmɛ kualɛ la naath kɛ ɣöö ɛ ken ni cop, ɛ ken a ni cop kä käthämɔ. Mi wi̱i̱ jɛ wä ŋa̱c bi mɛɛk kɛ ɣöö nɛmɛ te rɛydɛ kɛ tëk kɛnɛ lia̱a̱. But ji̱n ci dee wä mɛɛk ni lia̱a̱. Kä ŋäc yɛ ɣöö nɔmɔ i̱ jɛn i̱ thilɛ luɔt. Ɛ ni mi ci ŋa̱c ɛ gɔaa tëë riɛk mi bi na jek thi̱n. So thiec in dan in jiɛn kɔn kɛ jɛ ɣöö ko̱r Armagedon kɛnɛ biɛlɛ a bi kɔn ben i̱ ŋa̱a̱diɛn. Bi kɔn ben i̱ ɣöö thil ram bi duɔ̱ɔ̱r kɔak kiɛ bi kɔn ben i̱ ɣöö kap kɛ ko̱r Armagedon. A diɛw jɛ ci te guam tɔt ba mi ci wä mi liŋ lɛɛr bɔn tämɛ. Nɛmɛ ɛ mi̱eth mi dɔk kä Bible. Ala ɣöö kuɛn kɔn mi bum li̱eŋdɛ. But ci ɣöö ca bi liŋ. Ram mi tekɛ interest kɛ li̱eŋdɛ bɛ cop ni lɔɔcdɛ at the end of the day. So gua̱a̱th ɛmɛ Tëë warning ni ti ca thop kɛ kui̱ biɛl ɛlɛ. Warning mɔ ca thop kä Nyuuth cio̱o̱k kä 14. Wala bäth 9 wä kä 11. Cɛ wee cu jɛɛk nhial dɔ̱diɛn in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ guɔ̱ɔ̱r ruacɛ kɛ jɔw mi di̱i̱di. Nɛy ti pal kɛ li̱i̱ kɛnɛ cätdɛ kä tekɛ kɛ biɛl in nhiam kaandiɛn kiɛ tetdiɛn. Bikɛ maath kɛ kɔaŋ waŋä lɔaac Kuɔth mi ca wuɔc ɛ ka̱n liɔm rɛy li̱r ɛ ŋɛnyädɛ. Bɛ pua̱nykiɛn jakä bɛc kɛ mac kɛnɛ wal in kɛc ŋuɛnydiɛn nhiam jaakni nhial in rɛl kärɔ̱ kɛnɛ nhiam rɔ dhɛ̈ɛ̈l. Kä bi to̱l mac in waŋ kä wä nhial amäni cäŋ kɛl. Kɛ bɛ thil luaŋ kɛ cäŋ kiɛ wäär kä nɛy tin pal kɛ li̱i̱ kɛnɛ cätdɛ amäni ram a ci biɛl ciötdɛ jek ɔ. Ɛ kɛn naan i̱ cop kä ɣöö i̱ bi Mɛthia bɛ ben. Bi naath kɔn wä kä ɣöö pal kɛ ley. Bi naath kɔn wä kä ɣöö muɔckɛ te naath kä muɔckɛ nhiam ka naath. Kɛ ɣöö mi kul wee lo̱k yɛ cɛ lɛ̈ɛ̈r ni puɔ̱nydu näk ji̱. Kɛ ɣöö na̱k kɛ naath kuɔk kɛ naath thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n mi thil i̱ ŋäc mi gɔaa kä Baibol. Bi surrender kɛ ɣöö ca wee ɛn ley bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ɛ pal. Kɛ ɣöö ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal bikɛ surrender. But there will be some few people ti bi lo̱k ti bi ɛ lar ɣöö ciën ɛ go̱r ca lä nhiam kaanä kä ca lä thedädä. Kä mi ca bi la thedädu kiɛ nhiam kaandu gua̱a̱k wä na kɔk thi̱n wa ci bi wä kɔk kä ji̱n bä ba ji̱ näk. So ɛn system in lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ni̱n in jɔak bɛ gaak kɛ nɛy ti lo̱k kɛ ɣöö ba nɔmɔ la nhiam kaandiɛn. Mɛ ruac kɔn ɛn thilɛ ram mi ca ni jiök i̱ ci bi kɔk mi thilɛ nɛmɛ nhiam kaandu. Which mean ɛmɛ lat kɔn ɛmɛ ɛ mi ba kulɛ la̱th lät. Ci Baibol kɔn kulɛ wuɔn ɛ ɣöö ram ɛ wä rɔɔdɛ nhök ɣöö i̱ bɛ dual ɔ ɛ bɛ nhiam kaanɛ jaak muɔc kiɛ bɛ tetdɛ jaak muɔc kɛ mɔ. Yɛn bɛ ben maath kä waŋ lɔaac Kuɔth inööŋ kɛ jaak nhial. Ala ɣän tämɛ li̱th kɛ rɛw. Lia̱a̱ kä ɣöö mi lo̱k ɣöö ba nhiamdu moc kɛ biɛl ba inäk ɛ cät lɛ̈ɛ̈. Kä mi ci ku dual kɛ cät lɛ̈ɛ̈ ɣä ca näk ɛ tetdä muɔc kɛ ca wä bi ben maath kä waŋ lɔaac Kuɔth nhiam jaakni nhial ti rɛl kɛ rɔ kɛnɛ nhiam rɔ dhɛɛl. A täämɛ bi kulɛ mɛɛk kä ɣöö bi kɔn lua̱r rɔ ley kiɛ bi thia̱ŋ ni ɣöö ba inäk ɛ ley kɛnɛ cätdɛ. Kɛ ɣöö di wä pɛn tetdä Kuɔth. Ci kuäär yɛ kɔn la duɔ̱ɔ̱r kä ca mat bɔ la dit riet mi la lar ni. Dual nɛ kɛ ram mi tekɛ buɔ̱m kɛ kɔr kɛ min canɛ li̱w mi bum ni jɛn kä ti diaal. Jɛn tekɛ buɔ̱m kɛ jiec naath li̱th gua̱n dueeri bɛ nyɔk kɛ jiec bɛ yuɔr mac mi thil pek. Ci naath ca kɛ ɣöö dee kɛn jɔwdu dhil luɔ̱ɔ̱thdun dee ɣöö lɛ naath ni jiɛk tin waŋ kɛ lɔcdu kɛ ɣöö nɔ nöŋ naar da̱a̱k kɛ pɛth. Alo ca kɔn moc kɛ warning. Ɛn ɣöö mi wä kɔn ɛ cop kä käth ɛmɔ. Käth ɛmɔ cɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ määtdä ɛn ɛ latdä ti̱ti̱. Ɛ ɣöö ji̱n di̱t tekɛ ŋäc. Kä di̱t wat ku bä di̱t kɛ la lär kɛ ɣöö Kuoth mi rɛl ɛ ca̱p känä kä. Ɛn ram mi ci ca̱p Kuoth cɛ nɛn. La Kuoth a jiök i̱ lär i̱ cie muɔɔr i̱ lär. So mäni ɛn ji̱n bä mi wee wä cop lɔɔcdu bi cie muɔɔr i̱ bä bikɛ la lär. Bikɛ jiök i̱ bia liɛŋ a tia̱a̱ wanɛ mɛ. Bia kɛ lɛ wä theem ɛ lɛ yɛn kɛ ɣöö Baibol tëëkɛ kɔn diaal kä jɛn ya rial ɣä ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n luk kɛ jɛ. Bia kɛ wä theem ŋän ti latkɛ ti kɛ thuɔɔkä kiɛ cikɛ thuɔɔk. Ɛ jɛn kɛ ɣöö mi ken yɛn kɛ liŋ a ken yɛn i̱ cop ɛ gua̱a̱ mi ciakɛ bä wä luäŋ kɛ mi wä yɛn ɛ lo̱k kɛ nɛɛrɛ kɛ rik tɔ̱tɔ̱. But mi cia ti ri liŋ kɛ nhiam. Bia käth kuany kɛ ɣöö ba bieynikun lak. Kä bia käth kuany kɛ ɣöö bia rɔ rialikä kɛ ɣöö cia bä pak rɛy tëëkä min do̱raar wä nathɛn. Täämɛ kumɛ America mɛ nɛn yɛn ɛmɔ tëë ti ŋuan ti bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th tɔt ya bi̱i̱ni. Ni election bi ben ɔ tëë kɛ change mi bi tuɔɔk rɛy ro̱o̱l America. A yɛn gɔaa ɣöö we have to prepare. Mi nɛn kɔn mi lɛ rɔɔdɛ kä Israel today. Tëë kɛ luɔt mi di̱i̱t kä ruaacni go̱o̱kä. Ɛ mi go̱o̱r ɣöö bi rɔ prepare kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci gua̱a̱th ɛ cop. Ci gua̱a̱th ɛ cɛ cop. But go̱o̱r Kuoth ɛ ɣöö ɛ nɛy ti luɔ̱thkɛ ruaacnikɛ ɛ kä kɔan nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛnan bi kään kɛ kɛ. A jɛn kua ruac ɛmɛ kua la latdɛ. Lat kɛ jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ji̱n ram ɛ luth Kuoth ɔ rɛy tëëkädu. Bi wi̱cdu riet Kuoth ɛ gɔaa kä bi ruaacdi kɛ go̱r ti cɛ ba̱ny piny di. Kä thiec inan in jiɛn kɔn thi̱n ɣöö ko̱r Armagedon in bi Mɛthia wä bɛ rɛydɛ kɛnɛ biɛl lɛ bi kɔn mɛni ŋa̱a̱diɛn. Diɛw ɛ jɛ clear ɛnɛ mɛ jɔɔc ɛ ɣöö ci dee ben ni ko̱r Armagedon kɛ nhiam kɛ ɣöö mi ci Mɛthia ben thil ram dee lɔ nyɔk kuk biɛl lɛ. So bi kɔn ben ni ɣöö kuɔk kɛ na biɛl lɛ. Ram ɛ kurɛ lɛ wä nhök ɣöö ba bil kɛ biɛl lɛ ji̱n kual wee bɛ ben maath kɛ waŋ lɔaac Kuɔth nööŋ ɛ jaak nhial. Mi ci kɔn wä kä Nyuuth. Nyuuth cio̱kä 22. Ni wi̱c cio̱kä ɛ wä kä bäth 6. Nyuuth cio̱kä 22 ni wi̱c cio̱kä A wä kä bath bäkɛl ca tha̱a̱ny run ti ba dhɔr. Cɛ wee kä cua jɛ Kuɔth mi bee piny nhial. Nɛnɛ te tetdɛ kɛ lëëp kɔk kä mi thil piny. Kɛnɛ kuat mi dhök dhök kä cuɛ nyaŋ käp. Cuɛ nyaŋ käp, nyaŋ lat kɔn ni wän. Cuɛ nyaŋ käp ala thɔɔl ëë wal. Mi la gua̱n jiäkni kiɛ cɛy-tan. Kä cuɛ ji̱ yiɛn kɛ run ti ba dhɔr kɛl. Kä cuɛ ji̱ yuɔr rɛy kɔ̱kä, kä cuɛ ji̱ gäk kä tha̱a̱nyɛ wi̱cdɛ thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ döör bi nyɔk kɛ mɛtni. Amäni mi ci run ti ba dhɔr kɛl thuɔ̱k. Lɔ nyaŋ ba yiɛn la thɔɔl ëë wal la gua̱n jiäkni. Bi jiääk Kuɔth ɛ bä piny nhialɛ bɛ ben käp kä bɛ yiɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa ba yiɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ döör cä kɛ bi nyɔk kɛ mɛtni. Amäni mi ci run ba dhɔr kɛl in tëë kä thi̱ji̱n cikɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ca wä kɛ kɔr thuɔ̱k run ti ba dhɔr kɛl ɛ tɔ̱. Ba lony kɛ gua̱a̱th mi tɔt nyaŋ. Kä bɛ ben kɛ ɣöö bɛ döör bɛ kɛ ben mɛt. Täämɛ wanɛ mɛ ca ruac cu lat ɣöö cua kɔm ni kuäärä nɛn kä nɛy ti nyuur thi̱n ca kɛ ka̱m lua̱ŋ luɔ̱ŋni. Cua tieyni nɛɛni tëë ca näk kɛ kui̱ nɛɛnidiɛn kɛ Yacua kɛnɛ ruac Kuɔth nɛn bä kɛ nɛy tin ka̱n ley pal kiɛ tetdɛ kiɛ cätdɛ. Kä ka̱n biɛl ala nhiam ka̱ndiɛn kiɛ tetnikiɛn. Cukɛ rɔ nyɔk ɛ tëk kä cukɛ ruëëc kɛɛl kɛ Mɛthia kɛ run ti ba dhɔr kɛl. Cukɛ rɔ nyɔk ɛ tëk kä cukɛ ruëëc kɛɛl kɛ Mɛthia kɛ run ti ba dhɔr kɛl. Kiɛ bikɛ rɔ nyɔk ɛ tëk kɛ nɛy ti kiɛn. Nɛy tëë ca näk kɛ latdiɛn kɛ ɣöö Yecu jɛ Mɛthia. Ɣöö mëëdan lat kɛ ɣöö Yacua Mɛthia ro̱o̱l Israel. Ca lo̱k ɛ Juudh ti ŋuan a wa ciɛ jɛn Mɛthia wut ɛmɛ wut mi gua̱n kac ɛn ni jɛn. Mɛthia kenɛ ni ben mɛn tämɛ. Ŋot ɛ wi̱i̱ Juudh ti ŋuan ɛ ken Mɛthia kenɛ ni ben. Nɛy tëë lat kɛ jɛ i̱ ci Mɛthia ben ca kɛ näk. Ɛ jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ Stephen ya bök ɛ päm mɛn lia̱a̱dɛ. Ɛ ɣöö lat ɛ ɣöö Yacua jɛn Mɛthia. Kä ciɛ Stephen kä ruaadɛ. Kä jaak diaal ca kɛ näk. Kän lot kä mëë na̱k kɛ kɛ ɣöö yɛn cuarɛ ruac Kuɔth yär. Wut ɛmɛ ciɛ jɛn Mɛthia. Ɛ jaak kɔn ma ci nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ ni kɛ jɛ cɛ rɔɔdɛ ji̱ li̱th. Cakɛ bi liŋ ni ruac nath, bakɛ liŋ ni ruac Kuɔth. Ɛ jɛn ɔ. Ca wee kɛ nɛy tëë ca näk kɛ latdiɛn kɛ ruac Kuɔth. Ala ɣöö ŋäc yɛn Elija mëëdan yɛ pal, cu Kuoth jiök i̱ ji̱n ji̱ Israel cikɛ jiääk, ca nɛɛku näk, gööku ca kɛ näk, ci duɔth ɛn kärɔa. Gua̱a̱th ëëdan ɛ pal kɛ Baal kɛ tet Jezebel kɛnɛ cɔwdɛ ni ŋa̱t kɛ tet Rahab. Gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö ɛ tuk runi ti ba dhɔr kɛl. Nɛy tëë ca näk kɛ latdiɛn kɛ ruac Kuɔth. Nɛy tëë ca näk kɛ latdiɛn kɛ ɣöö Yecu jɛn Mɛthia. Kɛnɛ nɛy tëë ca bi näk ti kɛ ɣöö i̱ lo̱k kɛn ɣöö ba ley pal kiɛ ba biɛl ɛ lath nhiam ka̱n kiɛ tetdiɛn. Ca wee nɛy ti̱ti̱ bikɛ rɔ nyɔk kɛ tëk. Kä bikɛ ruëëc kɛɛl kɛ Mɛthia kɛ run ti ba dhɔr kɛl te cɛy-tan yieen ɛ tɔ. Nɛmɛ a jɛn tuk jiec inath li̱th. Ala ɣöö nyuthɛ kɔn ɣöö di̱t i̱ ruac ɛmɛn te. Nyuthɛ kɔn ɣöö ɛ kɛn naan i̱ cop kä ɣöö jiac kɛ naan li̱th. Kɛ ɣöö ba na jiec li̱th kɛ cäŋ bä kɛ gat Kuɔth. Gua̱a̱th jiac kɛ naan li̱th bɛ na jek ala ɣöö ca na näk ni wen nɛy ti lo̱k ɣöö ba biɛl ɛ ba la nhiam ka̱ndiɛn kiɛ tetdiɛn. Täämɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö ko̱r ilɛ rɔ kap Israel ɔ jɛn ko̱r bi guut ila wä na guut i̱ ɣaap kɛ jɔakdɛ. Alo ɛn täämɛ bɛ kɔn riɛɛr kamä ji̱ Israel kɛ ji̱ thieekädɛ. Kɛnɛ mɛ bɛ wä mi no̱ŋɛ Israel nyi̱r mi di̱i̱t mi ba nyi̱r i̱ do̱o̱r diaal. Bɛ ci Baibol kɔn jiök ɣöö pi̱i̱ nia̱a̱yɛ ba Israel kap ko̱r i̱ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Käpdɛ ko̱r ɛmɔ ba tiam kä ba Jerusalem käp. Ɛn gua̱a̱ käp kɛ Jerusalem ɔ ca wä kɔr ni̱ni da̱a̱n diɔ̱k. A yɛn gua̱a̱th bi Mɛthia bɛ kulɛ intervene. Bɛ cu ben ɛn kuäär Jews kɛ ɣɔr ɛ Jews kɛ nɛy ti kɔn in ca ji̱ Israel bɛ näk. Kä bɛ yuac jɛn tuk kä ɣöö ba nɛy diaal yu ruɔɔl pekni wa diaal nɛy diaal ya ruacni Kuɔth ŋäth kä luɔthkɛ lueekɛ. Ɛ jɛn ɛ wanɛ mɛ ca kɔn yu jiök nɛy diaal ya näk. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö bikɛ ley pal kiɛ bikɛ cätdɛ pal kiɛ ba biɛl ala nhiam ka̱n yɛn bikɛ rɔ cu nyɔk kɛ tëk kä bikɛ ruëëc kɛɛl kɛ Mɛthia. Täämɛ wä kɔn kɛ ɣöö ba run ti ba dhɔr kɛɛl bakɛ tuɔk wä na rɛy ruecä mi gɔaa ruec tëëkä mi do̱raar. Ruec tëëkä mi do̱raar ca moc kɛ ka̱a̱th da̱ŋ rɛw käthi nhiam ɛ ɣöö kɛ run ti ba dhɔr. Bɛ tekɛ döör ti bi te tëëkä te ba nyuɔth gɔɔy kuäärä Kuɔth. Nɛy ti ba jiök i̱ cia bi wä rɛydɛ ɛn wec. Min ca lar i̱ te ni jiök i̱ kɛnɛ tit kɛ lër i̱ kɛn i̱ diaal nhɔakɛ ciaŋ kac raar wec. Kɛn i̱ diaal nhɔakɛ ciaŋ kac i̱ te bi te raar rɛy wec tɔ kɛ kɛn kual la tɔ ba cɛy-tan yɛn kɛ ɣöö cä kɛ bi mɛt. Amäni mi ci run ti ba dhɔr kɛl cikɛ thuɔ̱k. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ma ruec kä ma ruec ji̱ ŋäth ɛmɔ. Ruac kɛ niɛŋ kä nɛy tɔ̱tɔ̱. Kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn ji̱ ŋäth ɛ bikɛ a wä raar kä loc kɛ rɛy wecdiɛn. Ɛn wec in buɔy, wec in thilɛ wec mi päär kɛ jɛ rɛy waamɛ. Ɛ jɛn. So ɛn täämɛ cɛ rɛ mi ca very clear ɣöö mi nhiam in bi rɔ kɔn lat ɛ ɣöö ba duŋ biɛl lɛ ba kɔn kɔk nhiam nath. Täämɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ji̱n biɛ go̱o̱ri bi ley biɛ ŋa̱c. Ken ni wä kä ɣöö biɛl lɛ i̱ ŋu. Biɛ go̱o̱ri biɛ ŋa̱c ɛ ley i̱ ŋu. Biɛ go̱o̱ri bi nyaŋ ŋa̱c. Biɛ ŋa̱c ɣöö bi ley pa̱r raar pinyɛ. Biɛ go̱o̱r bɔ biɛ ŋa̱c i̱ ŋu. Kɛ ɣöö di̱t kulɛ te ji̱n kä di̱t kulɛ guic mi kɛ yiey da̱ŋ diɔ̱k ti ca lar i̱ bi kɛn kɛ ŋɔk kä wä gua̱a̱k köör. Rial kɛn kɛ kä kiɛ ci kɛn kɛ rial kɛ. Okay. First aspect dee go̱r ɣöö bä i̱ nyuɔth ɣöö nyaŋ ɛ ŋa. Ca i̱ jiök ɣöö nyaŋ ɛ jɛn gua̱n jiäkni kiɛ thɔl i̱ wal mi la cual kɛ Cɛy-tan. So Cɛy-tan ca wä i̱ läät ley läät i̱ lua̱ŋdɛ. Ca ben wä ley indan i̱ läät lua̱ŋ Cɛy-tan bä cɛ ben tekɛ ley mi pa̱r raar piny mi lɛn lua̱ŋdɛ wä nyɔk ɛ lätni. Ɛ jɛn. So kɛn ka̱th ti̱ti̱ bi kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r. But ɛ kɔn muɔcɛ kɛ break mi tɔt bi kɔn kulɛ loc thi̱n. Cieŋ mi gɔaa wec tɛth bä lac ɛ jɛn gua̱a̱th in bi yɛ dan wä laŋ thi̱n. Ɛn wec gua̱a̱th cieŋ mi gɔaa wec tɛth bä lac ɛ jɛn gua̱a̱th in bi yɛ dan wä laŋ thi̱n. Ɛn wec gua̱a̱th cieŋ tekä Jerusalem ɛ jɛn wec in ca lat kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ca lɛy kɛ riɛk ruac dɛl Kuɔth. Cieŋ tekä Jerusalem ɛ jɛn wec in ca lat kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ca lɛy kɛ riɛk ruac dɛl Kuɔth. Cieŋ tekä Jerusalem ɛ jɛn wec in ca lat kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ca lɛy kɛ riɛk ruac dɛl Kuɔth. Cieŋ tekä Jerusalem ɛ jɛn wec in ca lat kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ca lɛy kɛ riɛk ruac dɛl Kuɔth. Te biɛl diaal ɛn wec Kuɔth, biɛl ti thil kä wi̱i̱ diaal tin latkɛ ɛ Ghana. Te biɛl diaal ɛn wec Kuɔth, biɛl ti thil kä wi̱i̱ diaal tin latkɛ ɛ Ghana. Cieŋ tekä Jerusalem ɛ jɛn wec in ca lat kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ca lɛy kɛ riɛk ruac dɛl Kuɔth. Cieŋ tekä Jerusalem ɛ jɛn wec in ca lat kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin ca lɛy kɛ riɛk ruac dɛl Kuɔth. Okay, gua, ani welcome back for that short break. Liɛŋ ruac ca wä nɔŋ kan. Ala Nyuuth cio̱kä 1 bäth 3. Cɛ wä puɔth a kɛ ram mi kuɛɛr ruaacni go̱o̱k kä bɔk ɛmɛ kä puɔth a kɛ nɛy tin liɛŋ kɛ kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cɛ thia̱k. Alo ruaacni go̱o̱k kä bɔk ɛ ti gua̱a̱th in bakɛ liŋ kɛ jɛ kä bakɛ kuɛn kɛ jɛ a gua̱a̱th in ci guut ɣɔaa cɛ thia̱k bä. Mi ruac kɔnɛ guut ɣɔaa cɛ thia̱k. Kɛ ɣöö tëë diaal tëë ca lat ni ɣöö banɛ ŋäcni ɣöö i̱ ci guut ɣɔaa cɛ thia̱k. Cikɛ jɔɔc rɛy tëëkädan. Name it, ɛn ni mɔ ci wee guic mɔ guuri duɔ̱p la wi̱i̱ jek ɣöö jɛn ta̱a̱ ca lat bi tuɔɔk. Ni nɔwɛ ta̱a̱ ɛ cu naath jiääk kä ci lo̱c naath wä kä ca̱a̱p ti jiäk. Kɛ kɛ lat kɛ rɔɔdiɛn. So go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu rialikä kɛ ɣöö bi ruaacni Kuɔth bikɛ study. Kɛ ɣöö ji̱n ciɛ ŋa̱c bä ɣöö ca lat ɣöö a ken guut ɣɔaani ben bi go̱o̱k ka̱a̱cni ti ŋuan bikɛ rɔ jiɛc kä ba nɛy ti ŋuan ba kɛ bath jɔɔr. Which mean Nɛy diaal ɛ lat kɛ ruaacni Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n today. Ci kɛn diaal lat ni thuɔ̱k. A ci bi yuap pek kɛ ɣöö ram mɔ mi lat ruac Kuɔth i̱ ɣän i̱ jɛ ruac Kuɔth bä. No. Tha̱a̱ŋ nath ka̱a̱ckɛ ni ka̱a̱cni, tha̱a̱ŋ nath mɛ̈tkɛ ni na la thuɔ̱k. Thieeŋkɛ ni ruac go̱o̱k kä mëë ca lar. Ci nɛy ti ŋuan in te mi cikɛ ria̱ŋ tekɛ kɛ kuak diaal. Kɛ ɣöö cikɛ nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ deceive. Kä ca na lät ɣöö tëë kuäär Kuɔth mi bëë, ca na lät ɣöö ɣɔw i̱ guutdɛ. Latkɛ ni ɣöö ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r jek bi ŋut tëëdi ti ŋuan ti gööl. A jɛn gɔaa ɣöö ji̱n cu bia dɔ̱a̱r. Cäri a gɔaa. Cäri gɔaa kä ɣöö min go̱o̱r Kuoth ëë dee la̱t ɛŋu jɛn. Kä ɣöö min go̱o̱r Kuoth ëë dee la̱t ciɛ bi wä liŋ kä raan, bi liŋ rɛy Baibol. Kɛ ɣöö ɛn raan derɛ ji̱ la̱t nyin wecdɛ, derɛ ji̱ pɛl kɛ kɛ, deri no̱o̱k dɔ̱ŋ i̱ ci mi gɔaa jek. Kä kɛ jɔakdɛ deri ɛ wä regret kɛ ɣöö deri ɛ wä realize ɣöö ɛ ram ëëdan ɛ la lät tëë kɔn. Thilɛ mi gɔaa mi cɛ gul la̱t kä cɛ gul mɛt ni ɣän ni. Kä ɛn ɛ la̱t mëë la̱t Kuoth. A jɛn gɔaa ɣöö ji̱n Baibol biɛ study. Ti lat kɛ ti̱i̱ mi kɛ thuɔ̱k bikɛ ciɛk rɛy Baibol. Kɛ ɣöö mi go̱o̱ri ni tëk in do̱raar ala thuɔ̱k ci gua̱a̱thdɛ jɛ thiak ɛlɔ̱ŋ cɛ gɔaa ɣöö di lɛ pak thi̱n mi ji̱ ram mi gɔaa. Ɛ jɛn kɛ ɣöö Kuoth go̱o̱ri ni ɛn i̱ diaal in gɔw lo̱ckiɛn. Nhɔkɛ jɛ ɣöö dee naath dee kɛ kään. Mɛn ɛn bɛ dee lɔcdä tɛɛth bä mi dee kɔrɛ wä nɛn rɛy cieŋ ɛ gɔaa lat kä mi. Ɛn jɛn luɔt kä mi kua riet ti̱ti̱ lɛ lat kɛ jɛ ɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ba rialikä lɛ ɣöö bi duɔth ni nɛy tin ji̱ cuŋni thi̱n, nɛy ti ca nyuɔɔn lo̱k. So mi ji̱ ram kɛl mi lo̱k nyuɔɔn. Gɔaa ɣöö diri wa do̱raar kɛɛl kɛ nɛy ni lo̱k ɛ nyuɔɔn. Diri gɔɔy ɛ lat Baibol ɛmɛ gɔɔy ɛ liak kɛ ram ɛ ca kɔn. Diri wä enjoy kɛ na kɛɛl. Täämɛ ala ɣöö bi ley i̱ bi ɛ liŋ a gɔaa mɛni ley in pa̱ raar piny. Mɛni cɛt lɛ ciɛ mi tɔt go̱o̱rɛ commitment kä ji̱. Go̱o̱rɛ ɣöö bi ca̱ru bi ɛ la̱th thi̱n. A jɛn bɛ kulɛ ro̱ŋ a gɔaa. Kɛ nhiam go̱o̱rɛ ɣöö bä ta̱a̱ ko̱o̱r Armagedon bä gua̱a̱m mi tɔt bä kuɛn thi̱n. Kä Nyuuth cio̱k 14. Nyuuth cio̱k 14 kuɛ la bäth 11 a wä kä bäth 23. Kiɛ bäth 21, yes. Laarɛ jɛnɛ. Kä ɛn a cua nhial nɛn cɛ rɔ lɛp kä nɛn ɛ tëëkɛ jiök ti ruɔ̱k mi bo̱r kä ram mi kɔt jɔkdɛ cualɛ ram mi gɔaa kä thuɔ̱k. Jɛ la lukä kä tɛɛrɛ ko̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ nyin kɛ kɛ bo̱l maac. Kä ti wi̱cdɛ kɛ kuɔ̱m ni kuäärä ti ŋuan kä tëëkɛ ciöt mi ca gɔ̱a̱r jɛ mi thilɛ ram mi ŋäc jɛ ni jɛn kärɔa. Kä ca jɛ rony kɛ bi̱i̱ mi ca cua̱th rɛy riɛm kä cualkɛ ciötdɛn ram mɔ ruac Kuɔth. Ram ɛ ŋa? Go̱rɛ ɣän ti̱ti̱ bikɛ a loc ji̱ ɛ ji̱n. Ram ɛ lat kɛ mɛ ci kɔt jɔɔc jiök ti ro̱ŋ mi bo̱rɛ kä bëë kɛ kä cualkɛ jɛ ni ruac Kuɔth ɛ ŋa? Mi ci luɔt ɛ ŋa̱c ɔ kɛ gɔaa kä mi ken yɛn ɛ ŋa̱c wan kɛ wä nhiam dɔ̱ŋ bɛ wä lɔɔcdun. Ca wee cu rɛm nhial ti ca rɔ rony kɛ bieyni ti path puath ti bo̱o̱r ti gɔw. Jɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jiök ti rɔk ti bo̱o̱r. Kä bä thɛp mi muɔth muɔth raar thokdɛ mi bɛ näk ni döör kä bɛ kɛ ruac kɛ kɛɛt yiëthä. Raam ɛ wa bɛ döör bɛ näk. Kä bɛ na bä ruac kɛ kɛɛt yiëthä. Kä bɛ kuaŋ nhiac raar gua̱a̱th nhiecä dɛɛni wal. Kɛ ŋɛ̈ny waŋä lɔc Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Alo ɛn ɣöö bɛ kuaŋ nhiac raar ɛmɛ, bi kɔn cop thi̱n bä. Ɛ symbolic language. Ca wee kä tëëkɛ ciöt mi ca gɔ̱a̱r puɔ̱ny bieyde kɛnɛ ɣämdɛ kuäär kua̱ri kä ruëëc ruëëcni. Aŋa nɛmɛ ram ɛ bi ŋɛ̈ny Kuɔth bi ɛ nööŋä kä la kuäär kua̱ri kä ruëëc ruëëcni. Ram ɛ ca wee jɛn i̱ bɛ kɔaŋ nhiac raar gua̱a̱th nhiecä dɛɛni wal kɛ ŋɛ̈ny waŋä lɔc Kuɔth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kɔaŋ a lat kɛ bɛ nhiac raarɛ gua̱a̱th nhiecä dɛɛni wal a kɔaŋ ŋukä. A ka̱n wek kɛ wä kä thuɔ̱kdɛ kɛ ɣöö dee gua̱a̱th tɔt ɛmɛ derɛ kula clear ɛ gɔaa. Kä Nyuuth cio̱k kä 14 mi ciɛ tok kä bäth 14 ɛ wä kä bäth 20. Ca thac ni ŋeer wec muɔ̱ɔ̱n mi lar kɛ ɣöö ba kɔaŋ ba bɛ nhiac raar. Ɛ kɔaŋ dɛɛni wal la ti la cuali grape. Grape gua̱a̱th nhiac kɛ jɛ thi̱n. La pi̱kɛ la kɛnɛ lo̱ny la tith kɛ ce̱t ce̱tkɛ kɛ riɛm. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ca̱a̱t ce̱tkɛ kak. Ce̱tkɛ kak mi go̱o̱ri ɣöö ba kulɛ ŋɛɛr. Ɛn gua̱a̱th ŋɛɛr kä kak thi̱n ɔ, especially kä kak kawa̱a̱cni. La tëëkɛ gua̱a̱th mi nhiac kɛ dɛy jiɛɛndɛ kɔn thi̱n. Ɛ jɛn ɛ wanɛ mɛ cɛ wänɛ. Cua guic kä nɛɛnɛ tëëkɛ puɔ̱r mi bo̱r kä tëëkɛ ram mi nyuur wi̱i̱ puɔ̱rä mi ce̱tkɛ garan. Kä te wi̱cdɛ kɛ kum ni kuäärä mi ca la̱t kɛ daap. Kä te tetdɛ kɛ car car mi muɔth. Cu jɛ nhialidiɛn ben raar luaak Kuɔth cɔɔl ram mi nyuur wi̱i̱ puɔ̱rä kɛ jɔw mi di̱i̱di. Kɛn i̱ car caru Kä ŋer kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ŋer cɛ cop. Kɛ ɣöö ci nyin wec muɔ̱ɔ̱n cikɛ ciɛk. Ɛ ɣöö ci nyin wec muɔ̱ɔ̱n cikɛ ciɛk ɛ ɣöö ci dueer wec muɔ̱ɔ̱n ca pekdiɛn ca cop. Mi kui̱c yɛ ɣöö ɛn dueer wec muɔ̱ɔ̱n ca pekdiɛn cop ɛn tämɛ kä dee raa ɣöö dɔ̱ŋ ti lätdiɛn ɛn dueer ti kua wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛ yar kɛ käti. Cɛ wee ka nɔ cu ram mi nyuur wi̱i̱ puɔ̱rä carcar ɛ yi̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä cuɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n ŋɛr. Kä cu jääk nhial mi dɔ̱ŋ bɛ raar luaak Kuɔth in te nhial. Kä jɛn bä tëëkɛ carcar muɔ̱ɔ̱th. Kä cu jääk nhialidiɛn bɛ raar wi̱i̱ yi̱kä ɛ jɛn jääk in tekɛ lua̱ŋ kɛ mac. Kä cuɛ ram in tekɛ carcar mi muɔ̱th cɔl kɛ jɔw mi di̱i̱t i̱ käni carcar kä dol dɛy buɔ̱cni wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ci dɛykiɛn lɔɔr. Kä nɔ cu jääk nhial carcar ɛ yi̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä cuɛ dɛy buɔ̱cni wec muɔ̱ɔ̱n dol. Kä cuakɛ yuɔr gua̱a̱th nhiecä dɛɛni wal in di̱i̱t in la gua̱a̱th waŋä lɔaac Kuɔth. Kɛn gua̱a̱th nhiecä dɛɛni wal tëë raar jɔk wec. Cu riɛm lo̱o̱ny gua̱a̱th nhiecä dɛɛni wal. Mi ce̱tkɛ yiër mi cop lueŋdɛ ŋuäk jiök tɔ̱rɔk mi cop pal ni gua̱a̱th mi tekɛ kilomitari ti 20. Ala riɛm mi kulɛ lo̱o̱ny in jɔk wec gua̱a̱th nhiac kɛ dɛy wal ti thi̱n. Ɛn ŋäc yɛn a tëëkɛ cäät mi ci kuäär ɛ lat. Kä la kɔn a kɛt bä ɔ la dit. Tëë dit mi la larä. Kä gua̱a̱th ŋer ɛ jɛn guut wa kä ji̱ ŋer kɛ jaak Kuɔth Nhial. Ce̱tkɛ min duɔl kɛ jol tɔ̱ni kä waŋ kɛ jɛ mac. Bɛ tëë nɔ gua̱a̱th guut wa bi jaak nhial ben piny. Ba ji̱ dueeri kuany raar rɛy ji̱ cuŋni. Kä ba kä yuɔr mi̱t mac in wi̱ni. Bɛ te lul kɛnɛ muɔth lɛc kɛ pa̱r mi di̱i̱t. Kä bi ji̱ cuŋni kulɛ buay ce̱tkɛ cäŋ rɛy kuäärä gua̱ndiɛn. Ram mi te ji̱th a jɛ liŋ. Ce̱t ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi ca tɛ̈r rɛy kakä mëë jek raan ɛ cuɛ mɔl piny. Kɛ tɛth lɔaacdɛ min duŋ gɔaa. Ala ɣöö riet ti̱ti̱ ro̱ŋ kɛ kɛ ŋa̱th mädä. Ala gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn lat ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba bɛ ŋɛr. Kä ca kɔn wä nyuɔth ɣöö ɛn gua̱a̱th tuɔɔk kɛ ŋer wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n i̱ tëë jɔw wi̱c. Tëëkɛ jɔw wi̱c mi ba ŋer nath wä tuɔɔk thi̱n. Ca wee jɔw wi̱c ɛmɔ, nɛy tin wä ŋɛɛr kɛ jaak rööl nhial. Kɛn tin wa ŋɛɛr kɛ dee jiɛn wec muɔ̱ɔ̱n. Ca yɛ wee dee jiɛn wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ti gua̱a̱th ɛ wa kɛ ŋɛɛr thi̱n ɔ bi riɛm bɛ lo̱o̱ny. Riɛm bɛ lo̱o̱ny ɛ bɛ pal ni ŋuäk jiök tɔ̱rɔk. Kä bɛ wä la bär juakdɛ bɛ cen ni kɛ yiër. Mi bi te ni kɛ kiloni ti 20. 200 kilometers. Ɛn yiër riɛm nath ɛmɔ, riɛm nɛɛni tin ci li̱w in jɔw wec. Mi ci thiec i̱ jɔw wec in diɛn ɛnɛmɛ. Kä ŋa̱a̱ni ti li̱w thi̱n. Tëëkɛ buɔ̱ŋni ti ŋuan ti lät ji̱ ruac ɛmɔ. Bok kɛl mi ci wä kä Juɛl kiɛ bok go̱o̱k ni Juɛl cɛ lat ɛ ɣöö, kɛ ni̱n in jak kɔn a kuɛn kä la kɛt kɛ diet i̱ ba cäŋ loc ni muth kä ba pay loc ni riɛm. Ɛ kɛn cäŋ kua̱r ni cop. Cäŋ mi di̱i̱t mi ŋa̱ckɛ kä bɛ tɛnɛ ram a wä ciöt kua̱r cɔl ɔ ba jɛ kɛn. Mi ci wä kä Juɛl kuɛ la ciök kä 3. Tëë bäth ni ti go̱o̱rä dee kuɛn ti wä kɛɛl kɛ ruac ɛ pay kɔn ɛ latdɛ. Mi ciɛ tuɔɔk kä bäth in kɛɛl yɛn Juɛl ciök kä 3 bäth 1. Cɛ wee luk Kuɔth kɛ döör tin kɔ̱ŋ. Luk Kuɔth kɛ döör in kɔ̱ŋ. Cɛ rɛ mi kɛ Sabath pay wä cɛ ruac kɛ ta̱a̱ luk Kuoth ɛ döör tin kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱ thieek kä Israel. Täämɛ jɛn ca bä nyɔk kɛ continue wanɛ mɛ. Ca wee kɛ ni̱n tɔ̱tɔ̱ ɛn guäth ɛmɔ mi wa Juda kɛnɛ Jerusalem wä luɔ̱ɔ̱c buɔ̱mdiɛn. Ɛn bä döör diaal duɔl wi̱i̱ lo̱l Yɛhoshaphat kɛ ɣöö bä kɛ bä luk thi̱n. Kɛ kui̱ kä tin diaal ɛ a lät kä nɛɛkä ni ji̱ Israel. Ɛnɔ cikɛ kɛ riaw rɛy nɛɛni kɔ̱kiɛn. Cikɛ mundä da̱a̱k. Yor kɛn gaakni kɛ kui̱ nɛɛni kɛ kɔak dhɔɔl kɛnɛ nyier ala ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ba yop ɛn kɔŋ ni lër kɛnɛ kɔaŋ. Ɛ jɛn. La ruac ɛmɛ very clear, Kuoth cɛ wee ɛmɛ wä gua̱a̱th wä ben ɛ ɣöö bä Juda kɛn Jerusalem bä kɛ luɔ̱c buɔ̱mdiɛn. Mi wa ji̱ Israel, mi wakɛ wä moc kɛ buɔ̱m. Ji̱ Israel tëë ci thil buɔ̱m mëëdan. Kɛ ɣöö ci kɔn ɛ kuɛn bä ni jɔk mëë ci wä. Ɣöö bakɛ näk kɛ thɛp kä bakɛ naŋ la pɛɛc rɛy dööri diaal. Jerusalem ba duany piny ɛm jur. Ɛmäni mi ci gua̱a̱th jur thɔk, ɛ jɛn kuc alam ni riɛrɛ Jerusalem mi ɛ wecda. Ɛ wecda ɛ kɛ ɣöö runi diaal ɛ ti thil ji̱ Israel ɛ thi̱n. Ji̱ Israel jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ wakɛ näk ɛ Hitler kä Germany. So ɛn tämɛ cikɛ luny jɔk. Kä cikɛ tekɛ buɔ̱m di̱i̱t. Ɛ jɛn buɔ̱mdiɛn nɛn kɔn ɛmɔ. Cakɛ luäŋ kɛ luäk ɛn tämɛ kɛ ɣöö thilɛ ram mi go̱o̱r jɛ bɛ rɔɔdɛ nuɛ. Bɛ rɔɔdɛ wä kak nhiamdiɛn. Ruali na kä media. But cuk ɣöö dee raan wä kɛ ɣöö wek luek kɛ ko̱r bumɛ. Ni ɛn warning yi kɛn ɛ ka̱m Hezbollah. Ci kɛn wee min bi tuɔɔk kä Beirut. Beirut bɛ ce̱tkɛ Gaza very soon. So ɛ ɣöö ti ji̱ Israel kɛ buɔ̱m duŋ wecdädiɛn mi thil buɔ̱m. Ci ram rɔɔdɛ jek wee luek ni kɛ ko̱r. But la guic ni jɛ ɣöö ni team wa̱a̱dun wa̱a̱ rɔɔdɛ wä ɣa̱a̱tkɛ. Ɛ da̱k di̱t lät kɛn ɔmɔ bɛ cop dhɔrä. So guamɛ ci Bible kɔn jiök ɣöö ni̱ni tɔ̱tɔ̱ ɛn mi wa ji̱ Israel wä luɔ̱c buɔ̱mdiɛn. Bä döör diaal bä kɛ nööŋ wi̱i̱ lo̱l i̱ Yehoshaphat. Yehoshaphat ɛ kuäär Juda, ɛ kuäär kä Jerusalem mëëdan. Ɛ lo̱l inan ɛ te piny Jerusalem min dee päm Ɔlip. Kɛnɛ jɛn päm Dhayɔn in kula gua̱l luaak. Ɛ jɛn cual kɛ mɔ lo̱l Yehoshaphat. Cɛ wee bä döör diaal bä kɛ nööŋ wi̱i̱ lo̱l i̱ Yehoshaphat kɛ ɣöö bä kɛ bä luk. Kɛ tëë diaal ëë a lät kä nɛɛkä ni ji̱ Israel ni kɛ ta̱a̱dan ëë a na naŋ peecä ca gaat wä kɔak kä lɛl kɛ ŋu. Jɛn i̱ bä kɛ bä luk ɛ luk ɛ kuɛl ɛ latdɛ kuanɛ lɛ mär guic ɛ gua̱a̱ bä mi jɛn ŋer indan latkɛ. Ŋer ku kɔn ɛ lɛ kuɛn kä nyuuth. A mi ci wä kä bäth 9 cɛ wänɛ. Lat ɛ ruac ɛmɛ rɛy dööri diaal rial ɛ rɔ kä kɛ kui̱ köör. Cualɛ wäth köörun jakɛ wutni köör diaal kä bä thiäk ɛ wanɛ mɛ. Jakɛ puɔr yamnikun kä thɛmni kä jakɛ puɔrkun kä mutni. Ɛ nyuɔ̱n laar jɛ ɛ ɣän wäth köör. Ŋualɛ ben kɛ pɛ̈th yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal pekni diaal. Kä duɔlɛ rɔ ɛn wi̱ni. Ku rɛmdu jäkä piny lo̱k Kuoth Nhial. A jɛn ku kɔl ɛ kuɛn mi nan ɛ ɣöö ɛ bakä wä dol kɛ kui̱ köör kɛ cäŋ Kuɔth ɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kä gua̱a̱th ɛ bakä wä dol thi̱n cual kɛ jɛ Armagedon kɛ thok Ibru. Täämɛ wanɛ mɛ jɛn ca bi nyɔk luc kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn wi̱c lo̱o̱li mëë ruec kuäär ni Yehoshaphat thi̱n kä Jerusalem. Ca wee ɛ duɔ̱ɔ̱r ruec muɔ̱ɔ̱n ba rɔ rialä kä kɛ kui̱ köör wä bi na wä gua̱a̱k köör. A täämɛ mi latkɛ kä UN tëëkɛ mi cualɛ resolution 242 kɛ resolution 338. Kɛ garara ni ti ca vote kä UN General Assembly. Kui̱ kɛ ɣöö ba mun mɔ ba da̱a̱k ba Palestine ba kɛ ka̱m East Jerusalem ala wecdiɛn. Täämɛ jɛ ruac naath thi̱n täämɛ. Kɛ ti latdɛ kä UN latdɛ ni ɣöö ko̱r Israel ɛmɛ kɛnɛ ji̱ Gaza. Cɛ dee thuɔ̱k baŋ ci Palestine dee cuc baŋ. Lo̱n ɣöö pi̱n nɛɛyɛ kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n min manɛ lat ni jɛ ɛ ɣöö ba final solution ba yi̱k lɛl. Ba nɛy ti̱i̱ ba kɛ ka̱m wecdiɛn. Ɣöö ba kɛ ka̱m wecdiɛn ɛ ɣöö ba dec dol mi la dec UN. Jɛn kual wee rial ɛ dec ji̱ kä pekni wa diaal. Yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n rial ɛ dec ji̱ kä mi bi wä. Wä na wi̱i̱ lo̱l i̱ Yehoshaphat. Kɛ ɣöö ba mun ba wä ka̱n. Ti̱ti̱ kɛ ti gɔw kɛ ji̱ mi liŋi kä kɛn ti̱ti̱. Ram mi ca inform. Derɛ decision mi ko̱k ko̱k derɛ rialikä kɛ ɣöö tëëkɛ ŋäc mi thuɔ̱k. Ram mi pal jɛn ɛ ta̱a̱p ta̱a̱p thilɛ mi thuɔ̱k mi derɛ la̱t. Kɛ ɣöö kui̱cɛ mi lätdɛ. Ɛn Baibol ca rialikä kɛ ɣöö ba kuën kɔn mi wee wä cop lɔɔcdan. Mɛni ji̱n bä bi direction ni wi̱i̱ thirɛ i̱ tëëk kädu bi yɛ ŋa̱c bi priority ni ku bikɛ rialikä gɔaa. I was up a few minutes ago. Cä wä lɛpä TV, cä kuäär British. Ɛn ŋäc yɛn ɛ Prime Minister ni Sunak. Cɛ David Cameron cɛ luɔc kä kumɛ. Kɛ wee mi kän ji̱ British mɛ la̱t ni wal. Tɛmɛ David Cameron ca jak kä Foreign Secretary. Ca wä reason ni no̱o̱ŋ ŋa̱t ɛ Cameron kɛ jɛ i̱ ɛŋu. Ca wee ɛn tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tɛmɛ go̱o̱rɛ nɛy ti thuɔ̱k kä British. Cɛ go̱o̱rɛ siasa mi wen ɛn ti naath thi̱n nyuɔ̱ŋ nyuɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ nɛy ti tekɛ experience kɛ ɣöö tëëkɛ ko̱ri da̱rɛ ti bɛc bɛc ti la̱t kɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ ɛ ko̱r Ukraine, kä nɛmɛ ɛ ko̱r ti kä Middle East. Nɛmɛ ɛ go̱o̱rɛ siasin ti thuɔ̱k ti ŋa̱ckɛ politics ni kɛ pek mi bär. So in short, it is a call kä ɣöö there is unprecedented action mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn in jek rɔɔr ruac kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ŋa̱c kɛ ŋɔak bikɛ ben nhial kɛ ɣöö ba solution ni ti bia lasting ba kɛ ben rialikä. So ɛn gua̱a̱th ɛ kun a rɔ lɛ prepare ɛ rial kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ji̱n preparation du jɛ anikä. Preparation du ɣöö ŋäc yɛ ɣöö ti diaal lat gaat nath kɛ ti. Bi wä tiɛmni min car Kuoth, min ci Kuoth ɛ gɔ̱a̱r piny, jɛn bi wä guut la thuɔ̱k ruacɛ. Ti diaal lat kɛ naath bikɛ wa baŋ. So ɛn tämɛ Kuoth cɛ wee i̱ ŋuan lɛ ben kɛ pɛ̈th yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal nööŋ i̱ dec. Cɛ wee mi cikɛ cop ɛ ku rɛmdu jäkä piny lo̱k Kuoth Nhial. Ɛ rɛm mi kualɛ jäkä piny ɛ. Kɛ ji̱ ro̱o̱l nhial kɛn jaak ti kɔn jiök kɛ bia wä ŋɛɛr, bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä ŋɛɛr. Ba cu kuɛn ɛ wɛk wä nhiam ɛ määth. Cɛ wä ŋual ɛ ben kɛ pɛth yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal, pekni diaal kä duɔl rɔ ɛn wi̱ni ku rɛmdu jäkä piny lo̱k Kuoth Nhial. Ɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n rialikä a kɛ bä wi̱i̱ lo̱l i̱ Yɛhocapat. Ɛn wi̱ni bä nyuur kɛ ɣöö bäkɛ bä luk thi̱n. Kɛ ɣöö di̱t dueerkiɛn ni kakä bɛɛl mi ci cop. Kiɛ ni kakä bɛɛl mi ci ciɛk. Ɛ jɛn kua lat mi naan i̱ ɛ gua̱a̱th ŋer wi̱c muɔ̱ɔ̱n in ci nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ cikɛ ciɛk. Cɛ wä kɛ kui̱c ɛmɔ rial ɛ car car i̱ kä kɛ ŋer bɛɛl. Kɛn car car i̱ lat kɛ mi naan i̱ tëëkɛ jaak nhial i̱ tëëkɛ car car i̱ mɔth muɔth. Bi kɔaŋdiɛn in ba dhim tha̱a̱k cu thiäŋ ɛ lɛnykɛ. Ɛn kɔaŋ in dhiɛmkɛ jɛn kua lɔ lat i̱ ci riɛm lo̱ny. I̱ cuɛ wä pal i̱ ŋuäk jiök ti rɔ̱k kä jɛn i̱ wen i̱ kä kilometer i̱ 200. Kɛ kɛn dee ji̱ ba dol kɛn ji̱ UN ti kɛ kɛ lat kɛ lia̱a̱diɛn ti wanɛ mɛ. Cɛ wee ba dhɔri ti ba dhɔri nath ka wi̱i̱ lo̱l ŋuk luɔk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci cäŋ Kuɔth Nhial thia̱k kɛ ben thi̱n ɛ. Kä ci cäŋ kɛnɛ pay ɛ muth kä ci kuɛ riaw riawdiɛn thil. Kuoth Nhial tuɔɔkɛ ni kä Dhayɔn kä päl jɔwdɛ ni kä Jɛruthalɛm. Cɛ nhial kɛnɛ piny cu lath duundɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ gua̱a̱th luäkä kä nɛɛkɛ. Ɛ ko̱t mi bum kä ji̱ Ithɛrɛl. Ɛ täämɛ ji̱ Ithɛrɛl cakɛ guic kɛ nɛɛk Kuɔth. Ɛ jɛn kual a lɛ mobilize ɛ bia guɛc ɛ jiääkdiɛn. Täämɛ la̱tkɛ ti jiääk kɛ ciötdiɛn cakɛ kɛ kä ɛ jɛn media kɛɛliw. Kɛnɛ kä Al Jazeera ni kɛ ŋuni ti la̱tkɛ ni ɣöö ji̱ Ithɛrɛl kɛ nɛy ti jiääk kɛ nɛy useless, nɛy nak kɛ gaat, nɛy ti lɛl kɛ ŋu. Alɛ ɣöö ca ji̱ käm full picture of the min ci tuɔɔk. Mi ci ram mi thil i̱ go̱r kɛ ɣöö bi tha̱t duɔ̱ɔ̱rä bi ɛ thiec bi yo̱ pek kɛ information tɔt i̱ jek bi yo̱ rɔ a ca̱r kɛ jɛ. Ɛ lamɛ lɛ rɔɔdɛ mɛ ɛ mi ca gɔ̱r rɛy Bible. At the end of the day, it doesn't matter. Mɔ lat di mɔ kiɛ mɔ lat naath mɔ ya mat ɛ nɛy diaal ciɛ jɛn bi wä pa̱a̱th ni jɛn bi wä pa̱a̱th ni mɔ lat Kuoth mɔ. Today, cakɛ tekɛ 2 minutes of silence kä UN kɛ liw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ti la̱a̱t UN ti ŋuan i̱ a näk kä Gaza. Kɛnɛ kɛn ka̱ny diaal i̱ rep kɛ ti every 10 minutes i̱ la gat ɛ nakä kä Gaza. Kɛ ri diaal i̱ ti cakɛ ŋäth i̱ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn kual wee in Jerusalem ba mak i̱ döör diaal. Kɛ ɣöö ca ɛmɛ lat kɛ ciöt ɛmɛ ca ŋäth i̱ kɛ naath in te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So mada, this is the time. Ɛ jɛn time go̱o̱rɛ jɛ bi Bible bi study gɔaa. Mi ci kɔn loc kä Nyuuth cio̱k 19 ɛnan. Tëë bäth in te kɛn kɔn ɛ kuɛn ɛn. Kä bäth 17 ɛ wä kä 21. Ca wee cua jääk nhial nɛn cuŋ rɛy ca̱ŋ. Kä cɔɔl ɛ di nhial tin pär kɛ jɔw mi di̱i̱ti. Bia duɔl rɔ kɛ kui̱ Kuɔth Nhial. Kɛ kui̱ mi̱eth Kuɔth in di̱i̱t. Kɛ ɣöö bia ri̱ŋ kua̱r ben cam kɛnɛ ri̱ŋ kua̱r riam kɛ ri̱ŋ wäthni köör kɛ ri̱ŋ jiöŋ kööri kɛnɛ ji̱kiɛn kɛ ri̱ŋ nɛɛni diaal. Nɛy ti lɔr kɛnɛ kuany, nɛy tin tuaani kɛnɛ nɛy tin di̱t. Kä cua ley kɛnɛ kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ rɛmkiɛn nɛn. Ca rɔ dol kɛ ɣöö bikɛ ko̱r tɛɛr kɛ ram in kɔt jɔk jiök ti rɔ̱k kɛnɛ rɛmdɛ. Ram in kɔt jɔk jiök ti rɔ̱k ɛŋa? Ɛ Mɛthia, jɛn cual kɛ mɔ kuäär kua̱ri. Ɛ rɛmdɛ mi nan kɔt jɔk jiök ti rɔ̱k kɛ kɛn jaak nhial kuɛ lar bi gat ran ben kɛɛl kɛ jaak nhial diaal. A te ŋuan ɛmɛ cɛ wee cua ley käp kɛɛl kɛ gom gua̱n kacä. Min ci nyuuthni la nhiam ŋuɛtdɛ tin mɛt kɛ nɛy ti ca bi lɛ̈ɛ̈cä kɛnɛ nɛy in pal kɛ cätdɛ. Ala ley pär raar piny. Ɛ jɛn in lät nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naath. Ɛ jɛn in mɛ naath banɛ cä lɛ̈ɛ̈ banɛ la̱t. Cä lɛ̈ɛ̈ bi na wä lo̱ kɔk ɣöö thil ram bi duɔɔr kɔk kä thil ram bi duɔɔr kɔk. Ɛ ni mi tëëkɛ bi lɛ̈ɛ̈. Alo nɛmɛ luny kä ɣöö ji̱n go̱o̱ri ɣöö bi ley ŋa̱c. Go̱o̱ri ɣöö bi cä lɛ̈ɛ̈ ŋa̱c. Bi ley pär raar piny ca bi cɔl i̱ go̱o̱ŋ gua̱n kacä bi ɛ ŋa̱c. Kɛ ca i̱ bi nyɔk nyuuth ɣöö kɛn i̱ ti ti bɔk kɛ kɛn i̱ ni ba dëëc ni kuany. Dëëc ni ti kua di nhial cɔl kɛ kui̱diɛn di biakä ben cam. Ala politic wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ rɔɔdɛ turn against Israel kɛnɛ i̱ diaal, including United States. Bi idaara mi bi guɛl kɛ United States mi bi two state solution ben implement bɛ ben nhial. Ɛn a lat kɛ jɛ mɛ i̱ tɛkɛ thek diaal, ruac diaal rɔmä. Ɛ kä cuɛl ɛ wä ruac i̱ cä ni kɛ nyaŋ. Kamɛ kɛn ɛ ni ruac bɛ ciɛ ruac diaal rɔmä kä mi wee wä ruac bɛ wath ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th wee wä wath thi̱n ɛ jɛ gua̱a̱th lat wee bɛ na kuɔk mark of the beast. So kɛn ti̱ti̱ kɛ ti go̱o̱r ɣöö bikɛ study before it is too late. Ɛ jɛn cɛ wee cua ley käp kɛɛl ɛ go̱o̱k ŋuan kacä min ci nyuuthni la nhiamdɛ tin mɛt kɛ nɛy ti ca bi lɛ̈ɛ̈ jek kɛnɛ nɛy ti pal kɛ cätdɛ. Kɛ rɛw ti ti cuakɛ yuɔr yiër ma̱a̱c mi waŋ wäl mi kec ŋuɛnydɛ a tëk. Kä ca tha̱a̱ŋkiɛn tin ci duɔth ŋɔt kɛ thɛɛp raam kɔt jɔk jiök ti rɔ̱k. Ɛ jɛn thɛɛp in bä raar thokdä kä cuɛ diit diaal riäŋ kɛ mi̱eth ri̱ŋkiɛn. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱th ɛ lat Mɛthia jɛ Gua̱a̱th mi te puɔ̱ny mi ci li̱w bi cor rɔ dol thi̱n. A kɛn jɛn puɔ̱ny mi ci li̱w ɛnɛmɛ kɛn i̱ ti̱ti̱ di lat kä ti. Ɛ kɛn dee wec muɔ̱ɔ̱n ti kual rialikä ti i̱ ba ko̱r ɛmɔ wä tɛɛr ba duŋ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ wä thuk. Kɛ kɛn i̱ ti̱ti̱ lat kɛ ti i̱ ba diit nhial bakɛ la̱r lär kɛ ɣöö bikɛ ben mi̱th thi̱n. Kɛ ɣöö tëë mi la kɔn a kuɛn kä Luk. Gua̱a̱ny ci Mɛthia cɛ duɔ̱ɔ̱r lat kɛ ta̱a̱m ba ben dääk ni naac. Cɛ wä ba nɛy da̱rɛ jɛ gua̱a̱k kɛl, ba kɛl naŋ bi kɛl duɔth. Nɛɛrɛ wä nɔ ba kɛl naŋ bi kɛl duɔth. Cua thiec i̱ Witness Kuäär. Cɛ wä gua̱a̱k mi te duɔ̱ɔ̱r mi ci li̱w thi̱n bi cor rɔ dol thi̱n. Ɛ jɛn. A ci ram kɛl ɛ cak diit mëëdan kä Presbytery, ram mi bä kui̱ luɔt ɛ bä. A cua ŋi̱i̱cni nɛy in diit ɛmɔ. La den in. Gua̱a̱th mi te way duɔ̱ɔ̱rä bi cor rɔ dol thi̱n kuanɛ rɛy di caat mi derɛ nööŋ. Kä nɔmɔ gɛy luɔtdɛ naath mi derɛ a lia̱a̱ wec muɔ̱ɔ̱n kuecä. Mi derɛ a ley mi ci ku li̱w rɛy ɣɔaa kuecä. Ciɛ jɛ luɔtdɛ ruac Kuɔth dhal ca̱rɛ nɛy diaal. Mi no̱o̱ŋɛ ɛ ŋa̱th lɔaacdu ji̱ raan mi cɛ thuk bi jiäk rɔ dol thi̱n. Mi gɔw lätku thilɛ mi jiääk mi dee ben yop rɔ rɛy ɣɔaa ŋäcni ɣöö ca ji̱ ka̱m lueek da̱ŋ wäl. Nɔmɔ latdä ya kɛt mëëdan bɛ luuk ŋäcni ni ɣöö cakɔ luɔtdɛ ku jek. Ciɛ jɛn luɔtdɛ. Ɛ ram ɛ latdɛ ni ti cɛ liŋ. Ni kä riet ɛ lar ɛmɛ ŋäcni ɣöö ca ji̱ ka̱m lueek da̱ŋ wäl. Lueek cikɛ da̱ŋ wäl kä pal kä puɔr thi̱n kɛ yom la̱a̱t. Kɛ ɣöö lueek i̱ ŋuandiɛn ɛ cäŋ lɔ̱ŋ mëë lɔ̱ŋ kɛ Kuoth. Mɛ kual a cual kɛ cäŋ bä kɛl walɛ. Ci dee wee ni ka bi lueek Kuoth da̱ŋ wäl kä cik ŋuandiɛn ci ɛ käp. Ɛ mi ci bä ŋuan luäŋ ɛ käp. Kä diɛ lar ɛ ka bi bä ŋuan i̱ bat i̱ cɛ kɛl i̱ cɛ päl. Kä ca wee ram mi ci ŋuɔ̱t kɛɛl töl cɛ kɛn diaal ku thuŋ yar. Ma buuthni la naŋ a thi̱ji̱n ci la ram mi nɛ ma dui̱r bi ram ni mi dui̱r, but kɛn diaal kɛ ji̱ dueeri. Anyway, the whole message here ɛ ɣöö ni Mɛthia cɛ nyuɔth kɔn ɛ ɣöö cäŋ in bä kɛ jɛ bɛ ben kɛ jaak nhial. Kä cäŋ in bä kɛ jɛ bɛ ley kɛnɛ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɛ rɛmkiɛn jek ca rɔ dol kɛ gök in gua̱n kacä kɛɛl. Kɛ ɣöö bikɛ ko̱r tɛɛr kɛ Mɛthia kiɛ kɛ ley in pa̱r raar piny, kɛ ɣöö ley in pa̱r raar piny ɛ jɛn cual kɛ mɛ gök in gua̱n kacä wanɛ mɛ. Kɛn ti̱ti̱ kɛ code language go̱o̱rɛ jɛ bi ley ŋa̱c, bi gök in gua̱n kacä ŋa̱c. Before ɛ kɛn an cop kä ɣöö muɔc kɛ nhiam naath kɛ biɛl kiɛ te naath. Wä kɔn kä nizam tëë ruac mi gɔaa mi ca lat ɛ wut ɛmɛ cɔal i̱ Donald Trump kä America. Ŋäc yɛn ɛ election America bɛ ben run ɛmɛ bi̱i̱ni. Kɛn tämɛ ɛn Trump jam thi̱n la ɛ naŋ ɛ mahakama kɛ ɛ naŋ ɛ mahakama. Kä ŋuɔ̱t ɛ wëë mi rëëpɛ ni nhök naath kɛ jɛ. Ŋuan ni nɛy ti ŋuan ni nhɔakɛ jɛ ɛn Paul in pay lɛl in pay la̱t. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö yɛ kɛ leny ɛmɛni ɛn kuäär ɛ wi̱i̱ kɔam ɛn ɛmɛ yal i̱ Biden. Kä ɛmɛ lat ɛn Trump mi CNN. Lat ɛn ɣöö wi̱c naath ba thɛp. Kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ ci nɛy ti ŋuan wä wi̱i̱ caar ɛmɛ, kä lat kɛ ɣöö death to Israel, death to America. Cɛ wä kuak nɛn ɛn terrorist ca kɛ nööŋ i̱ kɛ student ni. Campus ni diaal kä America ci ŋuan ni nɛy tin lat kɛ ni ɣöö death to America thi̱n, Allahu Akbar. Cɛ wee ɣän mi wi̱i̱ yɛn wä luɔc yɔk yɛn ji̱ America. Ɛ wec ɛmɛ thil ram bi cieŋ thi̱n ɛ kuec kɛ min te wi̱i̱dɛ. Ala mi bi tekɛ visa ba i̱ kɔn ɛ thiec kɛ gɔaa ji̱n nhɔk America. Ji̱n ti lat kɛ ti Allahu Akbar i̱ kɛ ŋun i̱ death to America tekɛ wi̱i̱du. Mi ciɛ wulɛ confirm tɔ̱rɔ̱ thilɛ kɛ wi̱i̱dɛ kuäär ba i̱ wulɛ jɔɔk kɛ jɛn mi kulɛ liɛp kä America. Cu mi cakɛ te wi̱i̱du ba i̱ naŋ ni gua̱a̱th ɛ bi thi̱n. So he's coming with a different approach this time. What I want to say ɛ ɣöö di̱di̱, wäl cɛ bi loc kä ciaandä mi wän. Kua̱r bi wän i̱ kɛ mi ŋɛ̈ɛ̈nykɛ. Bɛ tekɛ ti ji̱ di̱i̱ni ti ba la̱th lät. Kä tin ca lat kä Baibol i̱ ba la̱th lät te rɛydiɛn kɛ ɣöö ba nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba kɛ moc kɛ mak. Ɛ ɣöö ba bɛ la̱t kɛ tet ŋa̱a̱ mɔ bɛ ben jɔɔc mi wëë wä ben ram mɔ. Mi wëë wä ben ram mɔ, especially kä America. Kɔn tämɛ, kän kɔn ni wä kä detail kɛ ɣöö ley in pa̱r raar piny yɛ ŋa. But go̱o̱r ɣöö ba nyuɔth kɔn ma slowly. Okay? Ba kɔn moc kɛ luaŋ mi tɔt, bi kɔn kulɛ ben wä ko̱o̱l liny kɔn duŋ lɛ ley in pa̱r raar bar kɛnɛ ley in pa̱r raar piny. mi te buɔ̱m kɛ cieŋ kɛ luth. Yɛn mi thil tuk kɛ pek ni̱ni. Thilɛ mi dee rɔ tɛn nhiamdɛ. Yɛn mi thil rɛwdɛ. Yɛn mi te buɔ̱m kɛ cieŋ kɛ luth. Yɛn mi thil tuk kɛ pek ni̱ni. Thilɛ mi dee rɔ tɛn nhiamdɛ. Yɛn mi thil rɛwdɛ. Bakɔ kɛ ɣöö bakɔ ji̱. Pal kɛn kɛ ɣöö bakɔ ji̱ kua̱n. Ji̱ mi ci tha̱a̱ŋdɛ gɔ̱a̱cni. Kɛ te tha̱a̱ŋdɛ kɛl kɛ kɔ. Ji̱ mi te nhial ji̱ piny. Bakɔ kɛ ɣöö bakɔ ji̱. Pal kɛn kɛ ɣöö bakɔ ji̱ kua̱n. Ji̱ mi ci tha̱a̱ŋdɛ gɔ̱a̱cni. Kɛ te tha̱a̱ŋdɛ kɛl kɛ kɔ. Ji̱n mi te nhial ji̱ piny. Bakɔ kɛ ɣöö bakɔ ji̱. Pal kɛn kɛ ɣöö bakɔ ji̱ kua̱n. Ji̱ mi ci tha̱a̱ŋdɛ gɔ̱a̱cni. Kɛ te tha̱a̱ŋdɛ kɛl kɛ kɔ. Ji̱ mi te nhial ji̱ piny. Bakɔ kɛ ɣöö bakɔ ji̱. Pal kɛn kɛ ɣöö bakɔ ji̱ kua̱n. Ji̱ mi ci tha̱a̱ŋdɛ gɔ̱a̱cni. Kɛ te tha̱a̱ŋdɛ kɛl kɛ kɔ. Ji̱n mi te nhial ji̱ piny. Jakɔ ben nhiamdu kɛ tɛth lɔaac, thilɛ mi gɔaa mi nɔŋ ni yɛ, duundɛ ɣöö käm nɛy luny kɔn, ka kɛ bi ka̱a̱c nyinkun. Jakɔ ben nhiamdu kɛ tɛth lɔaac, thilɛ mi gɔaa mi nɔŋ ni yɛ, duundɛ ɣöö käm nɛy luny kɔn, ka kɛ bi ka̱a̱c nyinkun. Bakɔ kɛ ɣöö bakɔ ji̱. Bakɔ ji̱. Pal kɛn kɛ ɣöö bakɔ ji̱ kua̱n. Ji̱ mi ci tha̱a̱ŋdɛ gɔ̱a̱cni. Kɛ te tha̱a̱ŋdɛ kɛl kɛ kɔ. Ji̱ mi te nhial ji̱ piny. Bakɔ kɛ ɣöö bakɔ ji̱. Pal kɛn kɛ ɣöö bakɔ ji̱ kua̱n. Ji̱ mi ci tha̱a̱ŋdɛ gɔ̱a̱cni. Kɛ te tha̱a̱ŋdɛ kɛl kɛ kɔ. Ji̱n mi te nhial ji̱ piny. La gua̱n gɔaa ro̱ŋ ni jɛn kɛ luth kɛnɛ puɔ̱ny kɛ ɣöö cɛ kɔn cak kɛ ɣöö bi kɔn lɔcda tɛth. Kä cɛ kɔn promise ɣöö bi yɛ ka̱m tëk in do̱raar in tëk kä ɣä mi wä yɛn la̱t ni min tɛth lɔcdä. Täämɛ nɛ lät kɔn ɛmɛ ɛ jɛn däkdan piny kiɛ ɛ jɛn locdan maarä kɛ Kuoth. Mi ciɛ nhɔk ɣöö bi loc maarä kɛ Kuoth cɛ bi tuɔɔk mi ci tin kɔn ɛ lat Kuoth kɛ mi cikɛ luth kä cikɛ läth lät. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n bi li̱eŋ bi ɛ ka̱n ɛ gɔaa bi tin ci Kuoth kɛ lat rɛy warɛgakädɛ bikɛ study. Kɛ ɣöö nɛ lat kɛ jɛ i̱ tëëkɛ luk mi li̱i̱m naathɛ. Ca na wä luk baŋ luɔ̱k kɛ naathɛ kɛn ti ca gɔ̱r ti. Ɛ jɛn gɔaa ɣöö ji̱n bi yiëëku pal piny bi Baibol bi ɛ study. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ɛ kulɛ guic ɛ gɔaa ɣöö wëë di. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ dup ti ŋuan i̱ deri guic ni yɛ deri yɛ guic ɛ guic in guic jɛ tämɛ. But mi ciɛ lo̱ guic kɛ guic in guic gua̱nan ni jɛ kɛ guic in cɛ lan ni jɛ kä Baibol. Bi wä tekɛ confident mi di̱i̱t kɛ bi yɛ ŋa̱c ɣöö ni̱n bi tuɔɔk kɛ ni̱n te nhiam tɔ ɛ ŋuc jɛn. Kä bi gua̱a̱th nan bi cuɔ̱ŋ thi̱n bi ɛ co̱o̱r rial kɛ. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ ley mi pa̱r raar pa̱a̱r kɛ ley mi pa̱r raar piny. Ɛn ɣöö dee nɔmɔ derɛ cop lɔcdan. Go̱o̱rɛ ɣöö bi kɔn wä kä Daniel. Tëëkɛ ruac mi ca lat kä Daniel. Thaban ɛn Daniel jɛ ram ɛ jiök kɛ ɛ bok te gääkä. Amäni gua̱a̱th guut ɛ wa. Bi nɛy ti ŋuan riŋ nhiam kä riŋ ɛ jɔk kä jiääk kɛnɛ ŋäc ŋɔaani bikɛ rep ni rɔ. Ɛ jɛɛn ɔ. So ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ ɛ jɛn wa̱a̱ guut i̱ wa̱a̱ ëë ca lat i̱ ba bok ba kulɛ lɛp kɛ jɛ. Kä cäŋ ca lɛp, ca lɛp kä nɛy diaal, nɛy tin ji̱ nyuɔɔni ca Daniel Job ji̱ nyuɔɔni ŋuɔ̱ni kɛ lät nyuɔɔnikiɛn. Thilɛ gua̱n nyuɔɔni mi bi luɔt kä ti lat kɛ ti wanɛ mɛ mi bikɛ ŋa̱c. Ɛn ni nɛy tin pɛl. Kä ca wee ɛn pɛl ɛ ɣöö mi dual kɛ Kuoth. Pɛl ɛ luthdu kɛ Kuoth. Mi luth Kuoth kä dual kɛ rieetkɛ. Ɛ Baibol i̱ ji̱n i̱ ci pɛl i̱ ci ɛ ku tok. Pɛl ciɛ ɣöö ji̱n wen wen ila cam i̱ nyin naath kä kual i̱ nyin naath i̱ ca ŋäc. Ciɛ jɛ la pɛl. Kä ciɛ ɣöö tëëkɛ mi ci lat mi kueckɛ latdɛ. Ɛn pɛl in thuɔ̱k la pɛl Kuɔth. Ɛ ɣöö mi ci dual kɛ cääk ciɛ tok. Dual kɛ rieetkɛ jɛ la pɛl. Mi dual kɛ ɣöö bi mi jiääk mi biɛ lat. Ɛ jɛn kual wä kä päl lät jiääkni ɛ jɛ la ŋi̱c ŋuan ɛmɔ. Täämɛ liak naan rɔ̱diɛn kɛ lätni kä ti jiääk. Anyway, kä Daniel cio̱o̱k kä 7. Daniel cio̱o̱k kä 7 ca ruac ca lat thi̱n kɛ kui̱ lëëni. Mi luni ɣöö mi ruac kɔn jɔk ɣöö tëë lëë mi ba pal ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ni̱n in jɔak kä bi guut wa cu ben. Go̱o̱rɛ ɣöö bi ma ca lat kɛ kui̱ lëëni mɔ biɛ wä kuɛn kä Daniel cio̱o̱k kä 7. Ca jɛ lat inɛ. Cɛ wee kɛ ruɔ̱n ëë ruec kɛ kuäär Babilɔn ni Bɛlcadhar in joliɛn. Cu Daniel lak lak kä mëë tëë tɔ̱ɔ̱cä rɛy dhaŋädɛ. Kɛ cuɛ lak ɛmɔ gɔ̱a̱r piny kä cu Daniel wee ɣän Daniel cua nyuuth nɛn lak kä däk kɛ wäär. Kɛ cu jɔm puɔt pekni nhial da̱ŋ ŋuan. Kä cua ley, kä cuɛ pi baar wäl ɛlɔ̱ŋ. Kä cu ley da̱ŋ ŋuan i̱ di̱t päl raar i̱ yiër. Kɛ te ley ɔ kɛ cäkdɛ mi rɛlɛ kä tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ley in joliɛn cäätdɛ kɛ lony kä tëëkɛ gɔ̱k ti ce̱tkɛ gɔ̱k cuɔr kä cua te guicdɛ. Amäni min cua gɔ̱k kɛ nɛn ca rɔ guth kä cua jɛ kap nhial piny cuɛ cuɔ̱ŋ ɛ cök da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ raan. Kä cua jɛ moc kɛ ca̱r mi ce̱tnikɛ ca̱r ran. Kä cu ley rɛwdɛ lɛni jɔɔc cäätdɛ kɛ kuac lɛt. Cua jɛ kap nhial pek kɛɛl kä te thokdɛ ɣi̱i̱c nyiɛ da̱ŋ diɔ̱k kam ni lɛckɛ. Cua jɛ jiök i̱ jiɛc ni rɔ nhial ber mi̱thni kɛ ri̱ŋ amäni mi ci ria̱ŋ. Kɛ kɔr kä mɛmɛ min ta̱a̱ gui̱cdɛ cu ley in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ben jɛn cäätdɛ kɛ kuac. Kä jɛn tëëkɛ gɔ̱k da̱ŋ ŋuan jɔɔtdɛ ce̱tkɛ dit. Kä jɛn tëëkɛ wäth da̱ŋ ŋuan kä ca buɔ̱m ka̱m jɛ. Kɛ kɔr kä ti̱ti̱ cua ley ŋuandiɛn lɛ ni nɛn bä nhiamdä rɛy lɛ kä däk kɛ wäär ɛ ley mi bɛc bɛc mi jaŋ naath kä dual. Kä jɛn bumɛ ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ lɛc la diɛɛr ti̱ti̱ ti la camɛ ni min ci näk. Kä la dɔ̱nyɛ min ci duɔth kɛ ciökɛ. Kä jɛn tëëkɛ dääk mi di̱i̱t kɛ ley ti yɛ kɔŋ nɛn kɛ nhiam. Jɛn tëëkɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl. Kä mi ta̱a̱ gui̱c tuɔ̱ŋni cu tuŋ mi dɔ̱ŋ päl ɛ tuŋ mi tɔt cuɛ päl dääriɛn. Kɛ ɣöö bi kulɛ tekɛ gua̱a̱th cuɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k ka̱m raar kä tuɔ̱ŋni nhiam. Kä ɛn tuŋ ɛmɔ tëëkɛ nyin ti ce̱tnikɛ nyin ran kɛ thoŋ mi ruacni liakä. Kä min guɛcä nyuuthni. Kä min ta̱a̱ guic cua kɔm ni kuäärä nɛn cakɛ lath guäth kä cu ram min do̱raar nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ. Kä buɔy bieyni kɛ ce̱tnikɛ cak kä buɔy mi̱em wecdɛ ce̱tnikɛ lath. Kä kɔmdɛ bo̱o̱lɛ ce̱tnikɛ mac kä cu kɔamdɛ pɛtkɛ ala mac. Kä te nhiamdɛ kɛ kir mac mi lo̱ny ce̱tkɛ pi̱w kä la̱tkɛ jɛ i̱ kä ja̱a̱ŋ ti ba dhɔɔri ti ŋuan. Kä te nɛy ti ba dhɔɔri ti 120 cuŋä nhiamdɛ. Kä ca luk nyuɔ̱ɔ̱r inɔ kä ca buɔ̱ŋni lɛp. Kä cua guic kɛ ɣöö tuŋ rualɛ kɛ riet liakä ti latdɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t. Kä min ta̱a̱ guic cua ley näk kä cua puɔ̱nydɛ däk ɛ cua ri̱ŋdɛ waŋ kɛ mac. Kɛ kɛ kui̱ leni rɛ kɔ̱kiɛn cua woc ni buɔ̱mdiɛn kä cukɛ te tëëkä kɛ gua̱a̱m mi tɔt. Kä min guɛcä nyuuthni kɛ wäär cua kɛl mi ce̱tkɛ raan nɛn bëë kɛɛl kɛ pua̱a̱r nhial. Kä cuɛ ben wëë kä ram mi do̱raar kä cua jɛ nöŋ jɛ nhiamdɛ. Cua jɛ ka̱m wuɔ̱t kɛ buɔ̱m kɛnɛ ruec kɛ ɣöö bi naath kɛnɛ do̱r diaal ruac kɛ thuk gööl jɛ lätdikä. Kä bi ruecdɛ cua ruec mi do̱raar mi ci bi mät thuuk. Kɛ bi kuäärɛ la ni kɛl mi ca bi lɛ mät däk. Kɛ kui̱dɛ ɛn Daniel cu yiëëdɛ bɛc rɛydɛ kä cu la̱a̱kä moc kɛ dual mi di̱i̱t. Kä cua ram mi te cuŋ ɛn ŋuan ɛmɔ thiec kɛ min lot ti diaal ti ti jɛ. Kä cuɛ lat min lot ti diaal ti ti jɛ. Cuɛ wee kɛ ley da̱ŋ ŋuan di̱t. Kɛ kuääri da̱ŋ ŋuan ti di̱t ti bi ben nhial rɛy ɣɔaa. Duni ɣöö bi nɛy ti ŋa̱thkɛ ni Kuoth in di̱t ni jɛn bikɛ ruec jek kä ba kuäär ɛmɔ kä bi mani cäŋ kɛl. Niɛn täämɛ a wee wä. Ɛ jɛn ala ɣöö nɛmɛ ɛ ruac mi ɣööŋ. Ɛ ruac mi ɣööŋ kä ɛ ruac mi bum li̱eŋdɛ bä. Daniel ca nyuɔ̱th nyuuth. Ca nyuɔ̱th nyuuth Daniel ɛ ŋa? Daniel ɛ gök. Ɛ ram kɛl kä ji̱ ŋäthä kä Israel mëëdan. Ɛ ram mi ca naŋ pëëcä kä Babilɔn mëë ca ji̱ Israel däk kɛ ɣöö cikɛ nyuɔɔn la̱t, cikɛ lueek gua̱nan ci kɛn ŋi̱ yar. Cikɛ ruaacni tëë la lueek kɛ kɛ göök Kuɔth ci kɛn kɛ lo̱k. Cu Kuoth gaak cɛ wee ɣän bä yɛ nöŋ do̱r mi bi yɛ ben däk. Cuɛ ji̱ Babilɔn ti kualɛ cɔl i̱ ji̱ Irak walɛ cuɛ kɛ wä jakä wä wa Israel däk, cua luaak Kuɔth ëëdan ɛ a lat Solomon cua wä tiath ɛ kɛn. Kä cukɛ kuak luaak Kuɔth cu kɛn kɛ pɛc kɛ rɔ kɛɛl mɛn wee ci kɛn kɛ naŋ kä Babilɔn. A wanɛ mɔ cua Daniel naŋ a la ram kɛɛl mi ca pɛc. Daniel mëë kuɛl te kä Babilɔn Ci Kuoth ɛ yo̱o̱ tok kɛ mi nyuuth jɛ ŋɔak. Nyuuth jɛ ŋɔak ti bi ben. Rɛy kä tëë ca nyuɔth Daniel kɛ wäär kɛl. Cua nyuɔth ɣöö tëëkɛ jiɔam mi ci puɔ̱t. Jɛn ɛn cua jiɔam nɛn jɛ puɔ̱t. Kä luŋ rɔɔdɛ rɛy bäp di̱i̱t kiɛ rɛy baar. Mɛn mi yio̱ pi̱w yio̱ kɛ cu tup ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ maŋ mi di̱i̱t mi la rɔ cua ɣöök. Ɛ jɛn ɛn kueth ma mi kual wee guac yɛn ni maŋ kɛ ɣöö ku pi̱w kukɛ tuɔɔk. Cuɛ yio̱ tok ala ɣɔɔ bä ley raar rɛy pi̱i̱ni. Jɛn i̱ cu ley kɛɛl i̱ cuɛ yio̱ jɔɔc ley in nhiam i̱ cua nɛn. Jɛn i̱ jɔɔc ɛ la kuac. I mean, ɛ la lony. But ɛ lony mi tekɛ gɔ̱k. Lony tëëkɛ gɔ̱k da̱ŋ rɛw ce̱tkɛ cuɔɔr. Ɛn i̱ cua nɛn ben raar rɛy yiër. Alɛ ɣöö mi lat kɔn kä nyuuth tëë ley mi päl raar baar. Ɛ Daniel ɛn i̱ cɛ ley da̱ŋ ŋuan ɛn päl kɛ raar rɛy baar. Ley in nhiam ɛ lony. Lony mi tekɛ gɔ̱k ce̱tkɛ cuɔɔr. Ley rɛwdɛ ɛ nyɛ kudhuny. Mi te ni thokdɛ nikɛ nyiet da̱ŋ rɛw. Nyiet da̱ŋ diɔ̱k. Ti nyuɛɛy. Ɛ jɛn ni min ca gui̱cdɛ cu ley in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ben. Cɛ dɛ kɛ kuac. But ɛ kuac mi tekɛ wuɔ̱th kɛ da̱ŋ ŋuan kɛ gɔ̱k kɛ da̱ŋ ŋuan. Ɛ jɛn ni min cɛ ku thuɔ̱k ley in ŋuan in yop buk ben kɔɔr. Ley mi thilɛ ley mi dee lar jɛ cɛ dɛ kɛ ley mɛ rɛy ley in ŋa̱c rɛy ruɔ̱k. Ɛ ley mɔ tëë ta̱a̱dɛ mi gul. Jɛn tëëkɛ lec a di̱tä rɛy kɛn ni kɔn lec leni diaal kɛ cɔw ti buɔ̱m buɔ̱m. Cɛ wee lec kɛ ley mɛ ka di̱tni mɛni riöp cuŋni kɛ ka di̱tni. Kä jɛn bä tëëkɛ tuɔ̱ŋ. Tuɔ̱ŋ da̱ŋ wäl ti te wi̱i̱di. Ley ɛmɔ ɛ ley mi jak naath kä dual ɛlɔ̱ŋ. Luɔ̱c cuɛn ley da̱a̱n diɔ̱k kɔn yɛ ruacdiɛn lɛ päl cul ɛ wä gui̱cni ɛn nɔŋ guic ɛ ley ŋuandiɛn ɛmɛ. A wanɛ mɛ mi guic ɛ ley ŋuandiɛn. Cu duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk wi̱i̱dɛ ley ŋuandiɛn. Cuɛ tekɛ tuŋ mi lɛn rɔɔdɛ lɛ nyɔk ɛ cak mi päl wi̱i̱dɛ. Tuŋ mɔ mi yɛ päl cuɛ tuɔ̱ŋ naŋ diɔ̱k. Cuɛ kɛ thur. Ɛn ley mɔ, ɛn tuŋ mɔ kööp ɛ gua̱a̱th jek cuɛ tuɔ̱ŋ naŋ diɔ̱k. Cuɛ kɛ thur. Tëëkɛ thur mi ɛn nyuɔɔth ɛ gua̱a̱th mɛ. I don't know mi jɔɔcɛ. Ya. A jɛn tuŋ mɔ. Tuŋ mɔ tëë wi̱i̱ lɛ̈ɛ̈ ɛ ŋuandiɛn. Mɛ cɛ päl cɛ wee tuŋ mɔ tëëkɛ nyin ni ci nyin ran. A lo̱c nyin lɛ̈ɛ̈ tekɛ wi̱i̱dɛ ni piny wanɛ mɛ. But ɛ tuŋ yio̱w päl cɛ lɛ wä tekɛ wäŋ kɛ go̱lä kä tëë ni kɛ thokdɛ. Cuɛ wä thi̱n kuethɛ. Ɛ tuŋ mɔ kuethɛ ji̱ rööl nhial kuethɛ Kuoth. Ɛ rɛy nyuuthä mɛ guicɛ. A jɛn ɛmɛ ta̱a̱ guicdɛ ley kuɛ wä mi rualɛ. Cua jiök bɛ nɛn mɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Jɛn i̱ cua nyuɔ̱th kɔm Kuɔth. Ram mi do̱raar nyuur wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ. Kɔm mac. Kä te nhiamdɛ kɛ kiir mac mi lony. Kä tëëkɛ jaak ti ŋuan ti ca luäŋ ɛ kuën ti la̱t kɛ jɛ ikä. Jɛn ɛmɛ kuayɛ diɛl guec. Tuŋdan wëë mi rualɛ kueth ɛn ram mi te wi̱i̱ kɔam. Ɛ ram mi do̱raar nan wä tuŋ mɛ te wi̱i̱ lɛ̈ɛ̈ ŋuan yɛn wëë mi kueth ɛ jɛ. Latdɛ ti jiäk ti lo̱k ram mi do̱raar kɛ. Mɛn mi cu ram mi do̱raar cuɛ ruac lat cɛ wee ley jɛn puɔ̱nyni. Ley mɛ rɛ wi̱cdɛ tuŋ ɛ kueth ɛmɛ. A jɛ waŋ kɛ kɛ mac. Thilɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱rä ba lät kɛ yɛn ley jakdiɛn ɛmɛ. Ɛ jɛ waŋ kɛ kɛ mac. But kɛ kui̱ ley ni kɔ̱kiɛn ɛ kɔn. La ba wuɔcɛ ni buɔ̱mdiɛn ɛ kɛ la ŋot tëëkɛ kɛ gua̱a̱m ɛ tɔt. But ley ŋuandiɛn ɛmɛ jɛn ley ba waŋ kɛ mac in bi mac pɛn kä jɛ. Mi ca ruac ɛmɔ ca lat. Jɛn i̱ gua̱a̱th ɛmɔ bɔ cua wä guɛc in nhial ɛ nyɔk. Cuɛ tɛk ram mi yuan ɛn bikɛ kɛ pua̱a̱r nhial. Cuɛ wä nhiam ram mi do̱raar. Cu ram mi do̱raar cuɛ ram mi yuɔ̱ɔ̱k puth. Cuɛ jiök ɛn ci ka̱m kuäär. Ci ka̱m ruec wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛy diaal ruac kɛ thuk gööl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n ba ji̱ wä lätdä kä. Ji̱n bi lɛ la kuäär in käp wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn. Ala ɣöö rɛy nyuuth in ɛmɛ mi ci wä guic yɛ ram mi do̱raar ɛ latkɛ. Ɛ jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ mi la kɔn ɛ pal gua̱a̱r ɛmɛ ti nhial ɛ ciötdu luɔ̱thkɛ. A jɛn gua̱n kua̱ran bä mëë la kua̱ran a pal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ram mi naan kulɛ ben ŋɛ pua̱a̱r in ku Kuoth ɛ lɛ wä ka̱m kuäär. Ɛ jɛn gat Kuɔth, ɛ jɛn Mɛthia. Ɛ jɛn Mɛthia puɔ̱nydɛ kual nyuɔ̱n ɣöö ba ka̱m kuäär. Rɛy nyuuthä Daniel cɛ wi̱cdɛ yic. Ca yom moc kɛ ram mi bi ben ŋäkädɛ mi bi ɛ luäk kɛ ɣöö bi nɔmɔ cop lɔɔcdɛ ce̱tkɛ mɛ ku kɔlɛ te yɛ. Ɛn ëë nyuɔ̱thkɛ Daniel nyuɔ̱thkɛ jɛ kɛ kui̱dan kɔn in bi guut wa ben kä kɔn. Kɛ ɣöö ca jiök i̱ buk jɛ te gääk mäni gua̱a̱th guut i̱ wa. Mi luni ɣöö ni ca nyuɔ̱th jɛ nyuɔ̱thkɛ ni jɛ jɛ kɛ kui̱du kɛnɛ kui̱dä. Ci Daniel thiec ɣöö ɛ ley i̱ ti̱i̱n tämɛ kua luni ŋun tämɛ cɛ wi̱cdɛ yic yic ɛ tɛmɛ. Mɛ yi Kuoth lɛ wä nyɔk ɛ no̱o̱n ni mɔ kä ci ram mɛ ka̱m ŋɛ kuäärɛ lɛ wä jakä bëë kɛ mɛ. Ɛn yɛ wi̱cdɛ yic kä ley mɛ te tuŋ mi nyieny ŋɛ nɛ Kuɔth kä joc kɛ mɛ ɛŋu jɛn. Ca Daniel ku jiök ji̱n ɛ liŋ mi lot nɔmɛ jɛ. Kɛ ley da̱ŋ ŋuan ɛ ti̱i̱ ti̱ci nɛn te guɔ̱r kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn ɛ kä te. Ni kä nyɛ, ni kä lony nhiam mi guɔ̱ɔ̱r kɛ nyɛ kudhuny kɛ kuac kɛ jɛ ley it mɛ mɛ gey naath mɛ kuoth kuoth. Kɛ ley da̱ŋ ŋuan ɛ ti̱i̱ kɛn kɛ kumɛ ni. Kumɛ ni ti ba rɔɔdiɛn jiɛc rɛy ɣɔaa. Kumɛ ni ti di̱t ti ba rɔ guri kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba tok ɛ kumɛ mi nhiam mi ce̱tkɛ lony mi kula kumɛ mi ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ti̱i̱n täämɛ. Ala kumɛ Babilɔn. Kumɛ Babilɔn ɛmɛ mi wä gua̱a̱rdiɛn wä thuɔ̱k. Ba ruec ba woc kä kɛ. Ba ruec ba woc kä kɛ, ba do̱r rɔ̱diɛn lɛ kuac mi bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛ ruac. Do̱r ɛmɔ ɛ jɛn kual wä ca̱a̱dɔ kɛ nyɛ kudhuny. Do̱r ɛmɔ mi wä gua̱a̱rdiɛn wä thuɔ̱k bä ba buɔ̱m lɛ ni woc kä kɛ. Ba buɔ̱m woc kä kɛ, ba lɛ wä nyɔk ɛ käm do̱r rɔ̱diɛn, do̱r ɛ kul ɛ nɛn ni tëëk ɛ kuac mi ci ben ɔ. Ɛ do̱r mi bi rɔ̱diɛn jiɛc bä bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛ ruac. Ɛn do̱r ɛmɔ mi wä thuɔ̱k kɛ ruec, bi do̱r ŋuaniɛn bɛ ko̱o̱p ben. Do̱r ŋuaniɛn jɛn do̱r bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku tar. Do̱r bi buɔ̱m mɛ tet ti jɛn wal wä tëë ni lɛ ja diɛɛt, bi nyin ko̱o̱rɛ, bikɛ tekɛ dääk kɛnɛ nyin kumɛ ni tëë ji̱ wän wal. Kumɛ mi ŋuandiɛn ɛmɔ, a jɛn bi tuŋ ɛmɔ, tuŋ kuoth kuoth ɔ, bɛ wä jɔɔc rɛydɛ. Ɛ jɛn. Ci cuɔ wee ɛn kumɛ mi ŋuandiɛn ɛmɔ, ɛ jɛn kumɛ ba wä däk kɛ mac. Ca bi lɛ woc ni ruec kä kɛ ka̱m kɛ jɛn ɛ ɣökiɛn. Bi yio̱w ben ni gua̱a̱th kɛ ɣöö bi nɛɛ Kuɔth, bikɛ ruec wec muɔ̱ɔ̱n lɛ guäl. A jɛn kumɛ mi bi ruec wec muɔ̱ɔ̱n bɛ wä guut kɛ tetdɛ. A jɛn kumɛ mi bi guut ɣɔaa wä ben kɛ tetdɛ. A lɛ ɣöö mi ku kɔrä thiec ɛn tämɛ ni kɛ ni̱n Daniel kɛ ŋa̱a̱ni a wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac tɔ. Mi kui̱c history ni riɛ jek bä ni jɔɔ Baibol ɛ dunɛm ni rɛy Baibol ɛ nɛm. A lɛ ɣöö nɛy tëë ruac kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱ Babilɔn mëë cikɛ ben thuɔ̱k ala ji̱ Irak. Cakɛ ben däk ɛ nɛy ti cɔal kɛ ji̱ Persia. Persia kɛ kɛn kualɛ cɔl ji̱ Iran ɛ walɛ. Ji̱ Iran cikɛ ɣɔw kɔn tarɛ kɛn nɛy ti dak ji̱ Babilɔn kɛn nɛy ti luɔc kɛ ji̱ Juudh wi̱c. Kɛ kɛn nɛy ti lat kɛ luaak Kuɔth ëëdan ɛ bä Mɛthia bä naap ben tuɔk raar rɛydɛ kɛ tetdiɛn. Kɛ kɛn ji̱ Persia. Kɛ kɛn ji̱ Iran. Kɛ nɛy ti̱ti̱ cikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ruac, but cakɛ ben däk. Ca ruec ben woc kä kɛ, ca ben ka̱m ji̱ Greek. Nɛ wut mi cɔal Alexander the Great. Cikɛ ɣɔw ben taar kɛ ta̱r in di̱i̱t in thäm mi ce̱tkɛ ji̱ Greek. Ji̱ Greek kɛ kɛn la kuac tɔ mi la kumɛ mi ŋuandiɛn. Täämɛ ci kɔn ɛ lat ni ley lat kɔn ni kumɛ ni kɛ ɣöö ca ci jääk Kuɔth ɛ lat ɛ ɣöö Daniel kɛ ley ti cikɛ ley kɛ kumɛ ni. Kualɛ nyuɔ̱th ni ji̱ ɣöö kɛn kumɛ Kuɔth ni ben bɛ dee kɛ kumɛ ni da̱ŋ ŋuan, kumɛ mi ŋuan in nyɛn ba wä däk ɛ macɔ. Kä kumɛ mi ŋuan in ɛ nyɛn lat kɛ mɔ ba pal ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Kumɛ mi ŋuandiɛn ɛ ci kumɛ ji̱ Greek ben däk ɛ kumɛ ji̱ Rom. Ɛ kɛn ji̱ Rom tekɛ luaak Kuɔth ɛ cɔal kɛ mɛ Roman Catholic Church. Kɛ kɛn kumɛdiɛn nɛ cɔal kɛ the Holy Roman Empire. Kɛn ji̱ Rom kɛn la ji̱ Europe walɛ ti. Kɛ kɛn European ɛn tëë ci jiɛɛn tëë ya America wä yiath piny kɛ slave ni. Ɛn jɛn kumɛ mi ŋuandiɛn. Ka̱n ruec wec muɔ̱ɔ̱n ka̱n ni woc tetdädiɛn. Kä ca bi woc tetdädiɛn kɛ ɣöö ɛ guut ruec ɛ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ba kɛ däk kɛ mac. Ɛ jɛn kui̱ ɛn lɛ wä kuɛn mi naan kä nyuuthi. Ɛ ley ɛ kɛn ɛ go̱o̱k ŋuan kacä ɛ ba kɛ yuɔr mac. Gua̱a̱ŋ kuɛn kɔn ɛmɛ nan ɛ ɣöö bä ram mi bɔk kɛ jiök ti rɔm mi bo̱o̱r kä guɔ̱ɔ̱r yɛ ji̱ rööl nhial kä la̱r kɛ di lär bia mi̱th. Ca wee ley kɛnɛ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n kɛ go̱o̱k ŋuan kacä bakä jek kɛɛl. Lo̱o̱m ruac kɔn jɔk kä ɣöö guut ɣɔaa bɛ ben i̱di. Ruac kɔn jɔk ɣöö kumɛ mi ŋuandiɛn. Kumɛ nɛɛni ti bo̱o̱r. Ɛ jɛn kumɛ min bi guut ɣɔaa ben kɛ tetdɛ. Thilɛ do̱rdiɛn bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n nyɔk ruac bi ben ni ruec nɛɛni Kuɔth. Ɛn ɛ kualɛ lan ruac ɛmɛ ɣöö ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bia ram kɛl. Kä nɛɛ Kuɔth. Nɛy ti bi jal ɛ wɛɛc wɛɛc rɛy tëëk rɛy wec in gɔaa. Ɛ jɛn pursa dee run ɛmɛ. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɣöö mi liŋ kɛ kɛ ti̱ti̱ kä wäk lɔɔcdu. You have to make a right decision kä ɣöö bi cäŋ ɛ gɔaa la ram mi thil bɛl nhiam Kuoth. Thilɛ bi go̱rɛ kä ji̱ go̱rkɛ ni lɔcdu Kuoth puɔ̱nynɛ Kuoth in cak naath ɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu kuany raar rɛy kä ti jiäk lat kɛ gaat naath. Bia ram mi gɔaa mi rial rɔɔdɛ kä li̱i̱p bi ben Kuɔth. Ciɛ ni kɛ ɣöö ciɛ nɛn ɛn ko̱r in bi guut ɣɔaa nööŋ in jɛn nɛmɛ cak tok ɛn tämɛ. Bɛ wäk ɛ ma̱a̱r ɛmɛn ɣöö in a com ni ɣöö i̱ ben ni Mɛthia. Ɛn in tɔɔt ɛ wä kɔn thi̱n ti kɛ kɛn in bi kɔn tekɛ mark of the beast bä. Min ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba kok i̱ muɔc kɛ jɛ kɛ nidham. So kamɛ lɛr ɛmɛ mɛ kɛn an i̱ cop kä käth ɛmɔ. Ɛ jɛn kamɛ ya lar ba thuk kuäärä Kuɔth i̱ gɔw ti̱ti̱ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ lɛ wä kui̱n ɛn röl i̱ diaal. Kä kɛ kɔrɛ bi guut ɣɔaa cop ben. Ɛ kɛn thuk kuäärä Kuɔth. Kɛ lat ni ji̱ ɣöö thuɔ̱k ruec ɛ wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bi ben ni kumɛ Kuɔth, bi ben ni kuäär Kuɔth. Kɛ kɛn thuk kuäärä Kuɔth ɛn tiri. So ɛn tämɛ mi kuul thiec ɣöö ɛ ley inan ɛ lat kɛ ɛ ley kɛn ɛ kua̱r wec muɔ̱ɔ̱n, ley in lat kɛ pal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ley inan ɛ wa lät lua̱ŋ nyaaŋ i̱ ɛŋu? Ɛn cɛ wi̱cdɛ bi lɛ yic ɛ te biɛ cu ŋa̱c ɣöö ley in lat kɛ ɛ kumɛ min jɔakdiɛn. Mi la kumɛ mi ŋuandiɛn. Kumɛ ji̱ Rom. Kumɛ ji̱ Rom jɛn kumɛ mi ŋuɔ̱t Kuɔth ben gɛr. Mi naŋ na kä yom la̱a̱t. Mi no̱o̱ŋ na kirimin ni ba jɛn ni ba kɛ wä no̱o̱ŋ ni ba jɔm ni dɔɔr kuakä la moc kɛ ca̱a̱p. I̱ dee kɛ te rɛy Baibol mi dee Christmas pastor. Täämɛ ni yan ɛn ŋa America pay yɛn wul, Halloween, Halloween pay yɛn ɛ lat. Nööŋ butiakni ria kak kɛ ŋuɔ̱tni kɛ ti yiëë kɛ cɔɔkni kɛ ti yiëë pur nath. Kɛn kɔn thilɛ kɛ rɛy Baibol ɛ. Kɛ kɛn ni ya nööŋ ɛ kumɛ ji̱ Room ni naŋ ɛ na rɛy pal ɛ Cɛytan. Mi kual wee inɛ i̱ diaal ɛ ka̱n ciötkiɛn gɔ̱r ni tuk ɛ ɣaa bikɛ rɔ yam ɛ rɛy pal ɛ nɔmɔ. Ɛ nyɛn pal ni wä na li̱th li̱th thi̱n nɔmɔ. So ɛn tämɛ ci kɔn cop kä last minute wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Rial na rɔɔdan ni kä liɛŋ ni kɛ kɛn ti̱ti̱. Ci lɔc tɛth kɛ ci kuäär malä jɛ nhɔk ɣöö banɛ riet ti̱ti̱. Banɛ kɛ li nyuak kɛɛl kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ mi ca tëëk kɛ gua̱a̱th ba ba̱k kä live. Even if ciɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Kɛ ɣöö ɛn ŋäcä mɛ the more cɛ wee mi kuɛ bi̱el rɛydan. Ɛn jɛn bi raan rɔ kul luäŋ kɛ mi rial rɔɔdɛ kä mɔ kɛ ɣöö bɛ wä cieŋ kuäärä Kuɔth. Te kɔrɛ i̱ pal mi dueek kɔn jɛ muth ni wen. But te mi ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö ci Kuoth nhɔk ɣöö bi ji̱ kuc bikɛ wä rɛy kuäärä Kuɔth. Ciɛ wä nɛɛkä tin te däk la̱a̱ni ba nööŋ muc, but muc cakɛ dee naŋ mi ka̱n kɔn ŋa̱cni yɛn Kuoth. Kä ɣöö ba ŋa̱c ba kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö kuën ŋɛ na ruaacnikɛ. Ala ɣöö ji̱n mi thilɛ ji̱ Baibol, ko̱k ni rɔɔdu Baibol. Ɛ jɛn gua̱a̱th i̱ bi Baibol bi study kɛ jɛ nɛmɛ. Cu nyɔk ɛ ŋot kɛ ta̱a̱ baŋ. Moc rɔɔdu kɛ Baibol ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö bi study. Graduation ɛ wänɛ na rɛy tëëkɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ nɛmɛ. Nɛmɛ bi tha̱a̱ŋ nath ba ga̱a̱c ŋa̱c kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛmɔ ŋɛɛ tëëkɛ ruac mi a lat ni wanɛ ɣöö läth ni music dan naŋ. A jɛn ca wee mɛ ŋun nyɔc i̱ kɛn ni ben lat kɛ ruac ɛnɔɔwɛ. Kä wä tha̱a̱ŋ nath kɛ mi duɔth kɛ ni buɔl. Meni mëë nɔ wä rɛy ria̱a̱y kuec kɛ jɛ tëë mi tuɔɔk. Mëë wee wuɔc piny cu kɛn diaal thɔaar. Ca wee ben gat ran bɛ tɛn ɔ. A jɛ ben gat ran ɛn lat kɔn mëë tëë kɛ ko̱r mi bi gat ran wä bɛ rɛydɛ. Kualɛ go̱r ɣöö ken ko̱r mani röm. Ɛ Kuoth ilät ni nɛɛk kɛ lät. Lät ni kɛ lat. Ɛ jɛn kuɛl wee yɛn i̱ diaal mual mual wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti luɔ̱th kɛ ruaacni Kuɔth. I̱ go̱o̱rɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ɛ kɔc dɔ̱ŋ ba ji̱ gaŋ kɛ cäŋ kɛ ji̱ lɔaac Kuɔth Nhial. Ɛn ɣöö go̱o̱rɛ Kuoth go̱o̱riɛ kɛ ruaacnikɛ. Go̱o̱riɛ kɛ ɣöö bi ti̱t liŋ ka̱a̱cni ti ka̱a̱c kɛ ti ɛ ɛn gök i̱ ci nɛmɛ nɛn nɛnɛ pälkɛ. Go̱o̱ri ɣöö bi Baibol bi ɛ liŋ. Kɛ ɣöö göök tëë wal cikɛ ruac kä cikɛ ruac kɛ kui̱dan kɛ ni̱n ti̱ti̱. Thilɛ ruac göök mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɔn ɛ mi ba la̱t ni kɔn ɣöö ɛ bi yio̱w jek ɛ walɛ bi ŋut tëë di̱t täämɛ ciɛ jɛn. Yio̱w jek ɛ kɛn wän wa in ji̱ pal luaak Kuɔth jek ɛ kɛ. Ɛ ti̱ti̱ kɛ dup mɛɛtdä kɛ ɣöö kuan jiäkni kuɛn na study ŋäcɛ min di̱t lɔcdu kɛ go̱o̱rɛ. Bɛ yo̱o̱ moc kɛ gök dum jiökni yɛ mi go̱o̱r la go̱o̱r mi ba ben kam ji̱. Bi wi̱cdu jɛ wä thi̱n ni dɔ̱ŋ i̱ bi ɛ jek ɛ puc. Gua̱a̱th ɛmɛ dee cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ wanɛ mɔ banɛ nyɔk study. Kɛ kän kɔn wä kä cät lɛ̈ɛ̈ kɛ dee kɔn ɛ guɔl ɛ liny in detail. Kɛ kän kɔn cop kä ley nan kulɛ parar piny. But ci kɔn ley in ŋuandiɛn in bi guut wa ben kɛ tetdɛ. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ kumɛ ji̱ ro̱ŋ ɛmɛ lat kɛ jɛ ɛ ley in ŋuandiɛn. Ɛ pal kɛ jɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bi ɛ ŋa̱c ɛn kumɛ mi ŋuandiɛn ɛ pal kɛ kumɛ ji̱ ro̱ŋ. Ca kɔn jiök i̱ jɛn i̱ lätdɛ ni luaŋ nyaŋ ɛ ley in ŋuandiɛn. Lätdɛ ni luaŋ nyaŋ ɛ la ɣöö lätdɛ ni luaŋ cɛytɛn kɛ ɣöö ca kɔn jiök mi nani nyaŋ. Ɛ jɛn gua̱n jiäkni mi ca yɔ̱ɔ̱r piny. Gua̱n jiäkni ɛ luaŋdɛ cɛ ka̱m kumɛ mi ŋuandiɛn ku kumɛ mi ŋuandiɛn ɛ lɛ men na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi na wä lɛ ŋa̱cni ɣöö teni na pal Kuɔth gua̱l kui̱ci ca pal Kuɔth ca rɛydɛ gul cuɔ̱t duɔ̱ɔ̱r. Gul a pal cɛytɛn ca wä nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ruac Kuɔth. So cɛytan ŋäcni ɛ ŋäcɛ Baibol. Mɛ ɣɔ̱n ɛ Mɛthia la jiökɛ ca gɔ̱r inɛnɛ mɔ ji̱ gat Kuɔth ɛ kuɛ lɛl inɛ. Ɛ jɛɛn ba wä jiök ca gɔ̱r inɛ bä duŋ mi ruacni kɛn kɛn ram mi kui̱c Baibol inɛ dee raan confuse ba mi jiäk la̱t. Mɛn in ji̱n bä mi kui̱c Baibol bɛ ji̱ confuse bä. Ɛ jɛn kua kɔl i̱ cum ɛ ɣöö kuanɛ Baibol an study. Lastly dee jiök ni yɛ ɛn video mɛ kuanɛ share. You can encourage also your friends kiɛ your relatives kɛ bikɛ subscribe. Kɛ ɣöö nɛmɛ we are just learning the Bible. And learning ɛmɛ nyɛn bi kɔn kulɛ naŋ rɛy tëëkä. So please share the video. Kɛ ɣöö bi rat dɔ̱diɛn bɛ lɛ wä liŋ bä. Ɛn ruac mi yien ɛmɛ cɛ com ni naath bi na jiɛk kɛ ɣöö Kuoth com ni na kɛ ɣöö bi naath ɛ nɛy ti gɔw. Tëëkɛ example mi go̱o̱rä di lat wanɛ mɛ cɛ dee gak, but tëëkɛ mi go̱o̱rä bä lat. This week tëëkɛ ram mi ciɛ lar go̱o̱rä ɣöö ba buɔ̱ny. Tëë ciek mi ciɛ lat ba buɔ̱ny ciek Nyɛkuɛ Jubɛ. La pal ni luaak kɛ jɛ. Nyɛkuɛ Jubɛ mi ca kuɛn ɛ wut Nuäärä. Ya. Cɛ riɛɛr ɣän go̱o̱rä ɣöö ba buɔ̱ny. Kä ci cɔwdɛ jɛ jiök luaak gɛ yi kɔn wä thi̱ni. Ɛ luaak ŋuɔ̱tni cu lat ni ɣöö ba ji̱ buɔ̱ny. Nɛmɛ ɛ luak mi te rɛydɛ kɛ ŋuɔ̱t. Kä kɛn cikɛ kɔn tekɛ advantage. Mëë cikɛ wä kɛ advantage. Cäŋ ɛ danɛ ku kɛn ɛ lɛ tuɔ̱ŋ ni pal ca na yɔ thiec mi tëë nɛy di ka̱n buɔ̱ny kä yɛ dee kä wä buɔ̱ny. Irun cuakɛ cu wä buɔ̱ny. Ɛn cɔwdä nɔmɔ wut Nuɛɛrä nɔmɔ ɛ jɛn naŋ ciek ɛmɔ nyɛ kuec Jubɛ nɔmɔ luaak ɛmɔ. Mɛn mɛ yakɛ wä buɔ̱ny. Mɛ ci wut mɛ cɛ lɛ ben tekɛ mɛ ca kɛ likɛ ti kɔ̱kiɛn. Cɛ duɔl mɛ cɛ lɛ ben jek mɛ cɛ duɔl mɛ ben jek ɛ. Cɛ nyam wä jiö ɛn a cɛ duɔl mi gɔaa mi tekɛ ŋuɔ̱t cɛ jek. Kä nyam la pal ɛ kɛth liŋ ni wen cɛ nyam nööŋ mɛ nyam bä liɛŋ. Ci nyam riɛr ɣän a ba wä buɔ̱ny ba naŋ yiër. Kɛ ɣöö ti la lat kɛ wanɛ mɛ cikɛ wä lɔɔcdɛ. Ca jiö cɔwdɛ li̱pni ji̱ ca ni buɔ̱ny. Cɛ ɣöö ba wä buɔ̱ny cä kɛ liŋ ti̱ti̱. Mëë ku ben yɛn ɛ wä jiö ɛn ba wä buɔ̱ny a wä jiö kɛ ɛ wä ba i̱ buɔ̱ny a go̱o̱rɛ ɣöö bi dueer ku latdɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö bi ciaŋ ti kɛ ji̱ bi ɛ kɔn nyuɔ̱th. Ji̱n ca i̱ kuɛn. Wut ɛmɛ mɛ te yɛn kɛɛl cɛ i̱ kuɛn. Ca kuth thiec ca jiö ji̱n mi bi ŋa̱c kuën. Ɛ duŋ tëëkä. Ala kä Kuoth mi cia kuɛn yɛn raan is for life thilɛ da̱k. Ji̱n wut ɛmɛ mɛ te yɛn kɛɛl ɛ jɛn wut ɛ jek ji̱n nyiɛɛt ɛ kiɛ jek ji̱ di. Cɛ wakä ni ca kɔn kuɛn, ca kɔn kuɛn ɛ wut a mi wut te poth ni. Ɛ jɔɔk kɛ ci ŋu kulɛ teti. Cɛ wee wut mɔ cɛ ben tɛth niɛn. Cakɔ jɔɔk kɛ mi cɛ tɛth niɛn lot ni ɣöö ci lɔar kä ŋut ɛ yɛn jɛ kɛ wut mɔ. But ɛ täämɛ kuëndun yɛn wut mɛ ca lat cuɛ wee kan lat cakɔ jɔɔk kɛ kä ciɛ cɔwdu. Kɛ ɣöö kuën ɛ marwac mi thilɛ marwac mi jɛ lat kɛ ciɛ mɔɔri ciɛ cɔwdu. Kä mi ciɛ cɔwdu ca i̱ bi buɔ̱ny kɛ ɣöö cäŋ wa i̱ wä buɔ̱ny kä bia bä loc tɔ̱ɔ̱cä kä ciɛ cɔwdu. Wä yɛ la̱t ni duer. A täämɛ gua̱n dhɔaarä ni mɛ cɔɔlɛ bi nɛy bä ruac kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö bɛ ruac kuendu bɛ kɔn yiath piny. Yɔ ba yi kulɛ wä buɔ̱ny. Nɛy gua̱n dhɔaarä ku nööŋɛ. Ci nɛy gua̱n dhɔaarä ku ben thiec wurɛ ji̱n wut Nuɛɛrä. Bɛ lat mi ŋäci kɛ kui̱du yɛn ciekdu nɛmɛ, ciekdu jɛn ni ba buɔ̱ny kä ŋuɔ̱t gua̱nan kɛn thi̱n. Ca raan ɔ buɔ̱ny kä bɛ bä luɔc rɛy dueeri. Cakɔ lar jɛ ɣöö cɔwdu mi ken ji̱ kuɛn ca i̱ bi buɔ̱ny kä bia bä luɔc gua̱a̱k kɛɛl yɛn jɛ kɛ ɣöö ciɛ cɔwdu. Ku nɛy lat min ci tuɔɔk. Cuɛ ku ɛ ya ciek mɛmɛ jekä jɛ ciek mi ca kɔn kuɛn cɔwdɛ, lakin kɛn cɔwdɛ cikɛ tekɛ gua̱c in cɔwdɛ cɛ ben ɛ määth kɔŋ mi cam drakni. Mɛn mi nyam rɔ yɛ woc nyam rɔ wä lät kä dueelɛ cɛ wä nyuur gua̱a̱dɛ. Ɛ jɛ ɛnɔ. So täämɛ mëë nyamɛ ca wä jek ci nɛy rɔ yɛ wä nhɔk. Mɛn mɛ ya gua̱a̱th ɛ mat ɛ ca daap ni gat. Then mɛ ci wut ëëdan ɛ la cɔw ciekɛ. Mëë cɛ bɛ ŋa̱c i̱ ciek i̱ cɛ mi yɛn nɔmɔ lɛl ca gar mɛ ben käp ca naŋ. Thar jiaath gua̱a̱th mi a la luɔk luɔk thi̱n kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ ŋuɔ̱t ɛ cieŋ. Kɛn nɛy ti cɔal i̱ ji̱ Equatoria ni tekɛ kɛ ŋuɔ̱t ti buɔ̱m buɔ̱m. Ŋuɔ̱t ti buɔ̱m buɔ̱m ti ɛ jɛn kual go̱r ɣöö bä ruacä. Kɛ ɣöö Kuoth mëëdan jɛ ruac i̱ gaat Rɛɛkap. Kɛn i̱ tekɛ ŋuɔ̱t ti buɔ̱m buɔ̱m cuɛ Jɛrmaya jiök ɣöö cɔl gaat Ithɛrɛl. Mëë gaat Rɛɛkap ben jiök i̱ muɔcɛ kɛ kɔaŋ cikɛ wee ci gua̱a̱r jɛ lar i̱ nɛy mäth kɔaŋ. Cɛ wee guɛc jɛ bɛ nɛy luɔth kɛ ŋuɔ̱t gua̱ndɔɔŋdiɛn. Ji̱ Equatoria ti tekɛ ŋuɔ̱t ti gɔw. Ala wä mëë ci wä tuɔɔk ni ɛn ɛ gua̱a̱ luk thi̱n. Ca jiök i̱ ji̱n ci dhɔran ciɛ däk. Cual kɛ jɛ Käthärobet ŋuan mɛ däk cieŋ. Ci dhɔran ciɛ däk koc ciek ran ciɛ wä naŋ. A täämɛ ba i̱ moc ɛ karam gua̱n ciek mua̱a̱c ni jɛn thoŋ mi. Ca garä mɛ ca moc kɛ karam ca ɣɔ̱k diaal yio̱o̱kɛ ti ŋuan ti cɛ dol ti dee wee jɛ rol kɛ wa̱a̱ni cɛ kɛ yuɔr piny. La kathara. Ca nyamɛ thiec kɛ ŋuɔ̱tkiɛn kɛ ji̱ Equatoria. Ca jiök nyamɛ täämɛ ji̱n cia dap yɛn ɛ wut ɛmɛ. Wut ɛ yɔ̱ŋ kɔŋ ɛnɛmɛ jɛn cɔwdu mëë ci kuɛn ɛ yɛ ɣɔ̱ bä rɔw yuɔr piny dhɔr ci muɔɔri. Kä ɛn täämɛ ji̱n ɛn ci rɔ lɛ go̱o̱r wut mi dɔ̱diɛn. Ci nyamɛ wee wut ɛmɔ ci ni dak puc kɛ jɛn mathɛ ni kɔaŋ. Ta̱a̱n cɛ rɔɔdu ku jek cɔwdu mi thuɔ̱k. Mi nhɔakä. So mi luni wee cien loc kä wut mi bakɛ wä kɔn jɛn wut ɛmɛ wut Nuɛɛrä nɛmɛ. Ca wä jiök gɔaa. Kä ji̱n wut Nuɛɛrä nɛmɛ ji̱n di cɛ wee ya nhɔakä jɛn cieŋ bi nɛy wä. A jɔɔk kɛ kɛn ŋäc jɛ däk ni cieŋ ran. An dhɔr wut nɛmɛ cieŋ mɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ ɛ dhɔrɛ. Täämɛ bi ti la cual kɛ Käthärobet bikɛ yuɔr piny. Mi yaku thuɔ̱k kɛ yor Käthärobet dee piny ca ku jiök bi na ku wä ŋuɔ̱tni tin kua da̱k kɛ ni cieŋ. Täämɛ bi dɛl Bi yɛ ku näk. Ɛn gua̱n di̱t ɛn gua̱n ciek. Kɛnɛ jɛn ciekdɛ kɛ gaat bikɛ cuɔ̱ŋ ni kui̱ dɛɛl. Kä dɛɛl ca ŋot. Dɛɛl yiath kɛ ni ji̱dɛ bi ji̱dɛ kulɛ kɔr ni kɛ mut. Mɛni mi yɛ kar piny. Bi wawdɛ mindan kɛnɛ riɛmdɛ bi wurɛ ka̱n. Bi yɛ kulɛ kith ɛn gua̱n di̱t indan kɛnɛ ciekdɛ kɛɛl kɛ gaat kɛ kɛɛl. Then bi ciek kulɛ wä nyɔk kɛ yuth. Ku il naŋ ala ciekdu. Mi cɛ guic ɛ garɛ mɛ cɛ wä wa. Ka nɔmɔ ka ciɛ mi gɔaa ciɛ ni dee lɛl. Ca jiök wurɛ mi ciɛ bi lɛl bi wäkä thi̱ji̱n thi̱n walɛ. Bi ɛ lɛl. Cɛ wä cɛ kual lä nɔmɔ ti thi̱n jiök wurɛ na lat kɛ mɛ ciɛ mi gɔaa. Ɣän näk cien ni nɔmɔ di dɛl kulɛ näk ɛ näk cien ni. Ala ɣöö kua wakdɛ lɛ ka̱n ni kɛ riɛmdɛ kiɛthä kɛ. Ɛn ma ɛn an luaak Kuɔth. Yeah, this is the funny part. Jɛn ɛn a luaak Kuɔth. Ɛn a luaak Kuɔth la ɣöö cien dee wä kä nyin nɔmɔ cien rɛ duŋ cɛy-tan. Cien dee la. Lakin mi wee guic jiɛ. Judgment wanɛ mɛ ɣöö mɔ ci raan luaak Kuɔth ŋu wi̱i̱ ciek ran wi̱i̱ dhɔm. A luaak Kuɔth ŋa̱ diɛn jiök ji̱ mɔ bi ciek ran bi ɣä mac. Kɛn yɛn ɛn nɛmɛ ɛ mi bum ɛlɔ̱ŋ ɛn lɔcdɛ yuɛ tɛth kɛ ŋa̱ yɛ ɣöö Kuoth cɛ na moc kɛ ŋuɔ̱t ti gaŋ kɛnɛ duer. Ɛ ɣöö palkɛ nikɛ kɛ tet. Kɛ ɣöö ɛn nɛmɛ ɛ disgrace, a very awful thing. Ca jiök ji̱n mi ciɛ bi näk ɛn dɛl ɛ bi ji̱dɛ kɔa̱ri piny kä bi riɛmdɛ kɛ wawdɛ bi ɛ ka̱n kithi nɛy ti. Ba naŋ ni ji̱ kɛ thi̱ji̱n päli wee ci käthɛr bɛ di ciɛ yɔr piny ɛmɔ. Mɛmɛ ci la̱t inyɛ la duer in di̱t nyɛ lɔ̱ŋ kä nyɛ ni bi kulɛ thuk ɛnɛmɛ. Mäni min cɛ gua̱l ɛn jiök kä ba lɛl i̱ ci gua̱l ɛn wä gaar yɛn ɛ. Yɛn a wur mɛ bia päl kä cɛ dueer duɔ̱ɔ̱r. Ba tɛ lat i̱ bɛ lɛl ɛ ɣöö bɛ ji̱ dhiaal bɛ tɛm. Ji̱ dhiaal bɛ tɛm. Duɔth ɛmɛ dɔ̱ŋ ɛmɛ ba ku lat ni ri kɔm. But bɛ riɛm ji̱ dhiaal dan bɛ yɔ kith kɛ. Cua yɛ nhök gɛn ɔ cuɛ ji̱ dhiaal tɛm. Cuɛ ciek kɛ kan ciek kɛ gaat cuɛ kɛ yɔ kith kɛ riɛm. Kä cuɛ tet ciek cuɛ käp cuɛ dun yɔ naŋ. Lo̱o̱ ciɛ dhɔran ciɛ däk puc in riet in lar kɛ käthɛr bit jiɛn. Kuɛ tiath ni in cieŋ. Ciɛ ciek ciɛ yɔ naŋ. Yani mi yɔ guic yɛ nɔmɔ mäni nhiam Kuɔth. Thilɛ ji̱ mi päär kɛ jiäätdɛ bɛ. Cɛ nyam mi yɔ naŋ. Mɛ nyam naŋ ɛ. Cɛ garɛ mɛ jiɔɔk kɛ ŋuɔ̱t kɔn Nuääri. Gat dee yin ɛ dap kɔn jɛn ciek ɛmɛ. Yɛ mat kɛɛl kɛ gaat ku tɔ̱ kɔŋ ni ya dap yɛn yɛt. Ci garɛ mi wee ɣëë bä naŋ ni gaat tɔ̱ kɔŋ ti. Ni mi biɛ naŋ. Bi yɔr ɛ yio̱o̱kɛ. Mɛn mi ca yio̱o̱kɛ yakä yɔr piny. Jɛn. Cikɛ cop ben kɛnɛ ciekdɛn ɔ. Ci cie mani nyal kua bɔ kä jɛ ci gua̱n gual en nyal ben cɛ jɛ wurɛ ɛ cɛ gɔaa kɔn cakɛ ji̱ nɛn. Tɛmɛ jɛn ji̱ ram nan ci kua cɔ nyaat ran tɛmɛ. Kɛ latdɛ ca latdɛ kä kumɛ wanɛ mɛ cia ci wut mi ciɛ thuɔ̱k kɛ maarä kɛ jɛ. Cakɛ da̱k kɛ jɛ. A ji̱n in manɛ kupɛ ruac. Bi ku ben go̱o̱c ci kua̱c cɔ nyaal in ji̱ di̱t. Ci man di̱t ben bɔ a gatdä ɛn ci ku ŋa̱c kua̱c ɛn ji̱n cɔ nyaal in ji̱ di̱t. Ci däman nyaal ben ɛnɔ. A ca ku jiök ji̱n ku lɔ̱ŋ. Bakɛ ji̱ ku cɔl ɛn ɛ kua̱c jiök ku lɔ̱ŋ ɛ ɣöö ca kathara ni tin nyaal lät kä jɛ. Kɛ cut gut ni mi ca kɛ nɛn. Cɛ jɔ nyuur ɛ la ɛ rɔy pal piny. Kɛ ɣöö jɛn an cɛ te kathara ni diaal jek rɔ bɔ pek jɛ lat bɔ. Cɛ rɛ mi ya ku thuŋ jek ɛ ciɛk. Mëë ciek ku ben nɛy ba ben buɔ̱ny ci nɛy ku jiök ëë. A täämɛ min kään ji̱. Ciɛ kɛn te ya la thaar jiaath kään ji̱ ni ɣöö ci wut mi cɛ li̱w. Duŋ ŋot ɛ tëëk dee ni jiök wut ɛmɛ wut Nuɛɛri namɛ ciɛ ɛn cɔwdu. Ku lo̱cni kɛn wut ëë nhiam ɛ dan ɛ ca ma ruacdɛ lat. But kä Baibol ci mi a gɔr ji̱ Rom ciök kä 7. Ɛ ɣöö ma ruac wee dee ɣöö mi ram kɛl cɛ kulɛ li̱w. Tɛm kɔc wut mi li̱w ci luaar. But ɛn wut ɛmɛ mɛ ku yɛl jal kɛl wut Nuɛɛri namɛ. Ɛ jɛ kɔn nyuur kɛ cie muɔɔrɛ a cäŋ yuɔrɛ ni yaŋ kɛɛl piny ɛ bɛ kulɛ wä bä tha̱a̱ŋ kɛn yuɔr piny. Gua̱a̱ cɛ tetdɛ lɛ wä jɛ ŋuak bɛ cua ma ruac. Cuɔ̱n tämɛ ɣöö bi ku nyuur yɛn baaŋ ku yɛn tɔ̱ɔ̱c kä thilɛ ma ruac mi a yan piny. Ɛ fornication. Kɛ ɣöö tëëkɛ riet da̱ŋ rɛw tëë fornication kɛ adultery kä Bible. Fornication ɛ duŋ nɛɛni ti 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 ken kuɛndi. Adultery mɛ duŋ nɛɛni ti yi kuɛn kuaar rɔ lɛ wä päl lɛŋ lɛ wä tɔ̱ɔ̱c ni kɔn. Jiök ɣöö nɛmɛ relationship dun ɛmɛ ɛ fornication. Ji̱n ciek ɛmɛ ɣöö wa i̱ wä naŋ yiër ca i̱ wä naŋ yiër kä bia bä loc tɔ̱ɔ̱c. So the first thing ɛ ɣöö ji̱n wut ɛmɛ ciekdu nhɔk i̱ a cia te ni kɛ gat dɔ̱diɛn ɔ ci gaatkun rɛw ɔ. Okay. Kua ruac yɛn ɛ mɔ thu. Kɛ dämuɔthu kɛ guuthu. Käm ni kɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn käm ni kɛ yaŋ kɛl ya mat ruac cia yan piny in jɔc yaŋ mɔ. Ba ŋa̱c ɣöö ci ciek ca ciekdu. Ca juɔ̱n tämɛ ciek ɛmɛn tämɛ cäŋ ci ben ni rat rɔ̱diɛn i̱ wä duëël ɛn täämɛ. Ci dee wä thar jiath bi na jiök go̱o̱rɛ käthɛr bi ria ciekdɛ i̱ ca naŋ dee i̱ jiök ɣöö ɛ ciekdu nɛy. Cia mat ruac in diɛn lat. Ɛ ruac kä ɣöö i̱ ca i̱ ku ŋa̱c i̱ ɣöö jɛn ji̱ ram in ji̱ li nyal cä lun ɣöö yɛ ku thuŋ jɛn ciekdu. Amäni mi cia kulɛ nyuur ci duɔ̱ɔ̱r kulɛ thuk. Ɛn ɛnɔmɔ ɛmɛ latdä jɛ yɛmɛ. Ɣöö gua̱ndan ciɛ Kuoth nyuɔɔn, lo̱kɛ nyuɔɔn. Ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö wi̱i̱ rɛy känä puc ci bi wä ɛ lätdi ni kɛ bet. Bi wä ala ɣöö ci rɔɔdu luɔc piny nhiam Kuoth. Mi tëëkɛ tëkdu mi ci gɔ̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö ba i̱ buɔ̱ny kɛ buɔ̱ny ni min thuɔ̱k. Go̱o̱rɛ ɣöö bi repent. Bi rɔɔdu ri̱t in dup ɛmɔ. Bi tuk mi lɛy lɛy diɛɛr rialikä. Ɛn ni mi ci lot ni jɛ go̱o̱ri tëk mi do̱raar. Kɛnɛ diaal ɛ tuaar kɛ ni jɛ ti wa rɛy tëëk mi do̱raar wa cieŋ Kuɔth wa ŋu. Thil ram yi wä cieŋ Kuɔth ɛ kɛ. Including nɛy ti ka̱c yɛ ka̱c ni ɛmɛ yɛ li̱w yɛ wä ni ro̱l nhial, thil ro̱l nhial yɛ wä thi̱n. Nɛ la̱t kɛ jɛ ba na bi jiɛc li̱th ɛ ɣöö kɛn i̱ diaal i̱ tɛth niɛɛn. Liɛpkɛ cieŋ luɔk. Liɛpkɛ cieŋ wä jɔɔc kɛ gat ran. Cieŋ wä jɔɔc kɛ gat ran ba ram jiɛc. Kä ba cuɔl mi ro̱ŋ kɛ lätkɛ. So ɛn täämɛ ci gua̱a̱th cɛ thia̱k kɛ ɣöö wä na rɛy kuäärä Kuɔth. Mi lotdi ni jɛ go̱o̱ri ɣöö bia do̱raar. Kɛ ti ca gɔ̱r rɛy ruaacni Kuɔth thi̱n. Kukɛ study gɔaa kɛ ɣöö kɛ kɛn nyuɔ̱th kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p tëëk mɔ. Bia tekɛ evening mi gɔaa ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö canɛ thaak mi lɛ share kɛɛl. Please share the video with others. Kä lar anaath lɛr ɣöö ci kuäär Kuɔth. Jɛ thia̱k kɛ ben. Bia ku tekɛ mal. Ji̱n mi te buɔ̱m kɛ cieŋ kɛ luth, ji̱n mi thil tuk kɛ pek ni̱ni, thilɛ mi dee rɔ tɛn yɛn-gɛ, ji̱n mi thil rɛwdɛ. Ji̱n mi te buɔ̱m kɛ cieŋ kɛ luth, ji̱n mi thil tuk kɛ pek ni̱ni, thilɛ mi dee rɔ tɛn yɛn-gɛ, ji̱n mi thil rɛwdɛ. Bakɔ kɛ ɣöö bakɔ ji̱, wal kɛn ɣöö bakɔ ji̱ pua̱ny, ji̱ mi ci Sunday kɛ ciëŋni, kɛ te Sunday kɛl kɛ kɔ, ji̱n mi te nhial ji̱ piny. Bakɔ kɛ ɣöö bakɔ ji̱, wal kɛn ɣöö bakɔ ji̱ pua̱ny, ji̱ mi ci Sunday kɛ ciëŋni, kɛ te Sunday kɛl kɛ kɔ, ji̱n mi te nhial ji̱ piny. Bakɔ kɛ ɣöö bakɔ ji̱, wal kɛn ɣöö bakɔ ji̱ pua̱ny, ji̱ mi ci Sunday kɛ ciëŋni, kɛ te Sunday kɛl kɛ kɔ, ji̱n mi te nhial ji̱ piny. Bakɔ kɛ ɣöö bakɔ ji̱, wal kɛn ɣöö bakɔ ji̱ pua̱ny, ji̱ mi ci Sunday kɛ ciëŋni, kɛ te Sunday kɛl kɛ kɔ, ji̱n mi te nhial ji̱ piny. Jakɔ ben nhiamdu kɛ tɛth luaak.